luenga. O le tapena lava lea le mtanga luenga o tangata whainga luenga whaapitoa, i lātou wo iei to mai maanga waa, e whaatino le ngā seseina o tā mawha. O i lātou ia e au fiaide au kuka ma tangata e fisoa swani, ai mai se i lātou iei to mai whaapitoa, i tāu mawha paleni ma tāu mawha tatau, mō le soifua malolo ina o se ngase. O talitonu le minsta o ia ngā luenga uma, wa whaatino le malo, e mōre le lei ma le manuia o tangata uma o le tātu utinu, ai mai se ua sanga si ti ai, le au nanga tau soifua malolo ina i Samoa. O iei nei le fio anga o sātu i atua se tasi o maota po se hall tele, i se tau mawhainga le nuu e wha o ngai ni sauninga te tele, ma so se wha moe moe, ai lisi atu ina ia mauai se isi ala ngā tupe fesoa sani, i ati na e sātu i atua mō le manuia o na tangata. O se ngā ruenga na e se whina ngalo ali ima whaipule, e peo na lima whaatasi i aile komite a tina me tama e tai, ma le e kale sia me totisi le fio anga, i o lātou sautau tupe ta i luas furu afe tā la, ma lango malo si fo i ai le polo o keti o le miliona tā la le tu malo o palo li tasi, i lo na whaatu peina. Na fesoa soani fo i matongi ma a uma i ai isi a inga me tangato le nuu, i le ngā luenga ma mawhai ei o na fausia lea maota tele o se multi-purpose hall, i le tau e tolu se lau luas fultasi afe, iwa se lau iwa fultasi ta la fitu fultasi sene. Whalia se tasi o matai o sātu i atua, le fionga le lua tu tongi mai lei, na mafua le whina ngalo matai ma le nuu e fausia lea maota tele, ona i lea lava whai tua savai, e le aini maota te tele mo mea whai, whapea sāu ninga e to tele tangata e awai whapei o whai puiponga, maaso whanau. O le talaino lea ngā luenga, na wala au whaalo alo ai de fio anga i do lātou sui whaipule, le minstao tina mta i tai a tina e o fio anga maanga fiso tai, le fio ngā muripola ana rosa ale mori o, na te ootire li pina te tala aloa i ai le maota. O le whanua o lo fausi ai lunga lea ngā luenga, o se foai ale e kale sia me tisi. O le whai ungo le masina o se tema umawai atu nei, na mai ai le porkala me lua masina tu uawa noa le mtanga luenga leo fale pui pui, ma le toi fua taina, na te tala ai le whai to toi lo tātu utinu, e tu ina atu la au malosi o lo umia wha soli tu la whono, wha pēr mautu tau. Peitai o leo wha ilo i se li poti le toi wha apopoi o leisi lua vā yaso, mo le masina faude nei o ke topa, e wha awa wai lea awa noa. O wha ilo le komisina o leo lea li poti, e tele i tama i whana po pistols, o whafo i atu, wha pēr whana o umi po rifles, whana i o lo ta tere o na wha o ngai wha lalo ai mei tua lo. Se lauta lana ave o se taui i tangata na whafo i atu a lātu la au malosi, sori tu la whono, wha pēr mautu tau. Wa ave nei de whaatala o ula le mtanga luenga o puna o whaare nā tura ma si o manga i lo tātu mutano. Wa wha ilo lau tele ai le mana o mio ni tangata, e mawhai una lātou tu ina atu di mana onga po le expression of interest, e whaonga ai ni ati na e taupi sinisi, whanua ma ere ere le malo o lo iai le whale o le RSA, lea o lo lisi le tati ana investments. Stasi leo no whanga i lo ngā tutonu o le tauranga i pia, o lo loto lo to iai le tēna o pi sinisi tu maoti, mai tūra la ta fo i au au nanga ese le malo. E peo na si le fia, o se tausanga i le ima mawatu na tūla ima iai ni fite na inga, i le vāum tanga luenga o tiu te matupe maua, o lo iai le komite pūlea le ava malosi, ma le pūlenga le pisinisi o lo lisia i nei le whale o le RSA, wha pēr lea whanua o le malo. O lo iai pēr lea pisinisi le teime nei. Ai o le whaasara lau whala wa i tere ai o le toe whaonga ina o ia a seta le malo, i se isi ati na e tau pisinisi, o le aso tolu sfutasi o ke topa, e wha mutai le ava noa mo nisi e fia ave o lātou manaonga, e whaonga ia mea tō tino le malo mo nisi ati na e taupi sinisi. Tala i ole o ngā tutonu le vai aso, E silia ma le se lau fala oloa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mō whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si anturu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mō lo a inga i Samoa. Mō nisi whaamtalanga wala umai le olua tasi o valu tolu lua tolu po le info@pacific40.com.
le nao mawhai ona whaafonga le tātou tinu se whaapoponga le tui whaasalawino o tātou tala mai Samoa. Saunia mawhanga ne atu le Suia Radio Samoa lo ngā luem tautu ma le tātou tinu le tau whautunga vaia, tipi utunga vaia. Ia, e se whaapoponga fo i o le neia so alua i kā kōri. Aso lulu o ke topa. Wakako ia le masino ma whaasino ia i mātou le whanau. Masina le neia o ke topa. Ia, manino fo i ae. Le taotasi a fo ia i le aso sapi ona whaamanatu mai ei le lalolangi, le mea tau o le aso sao tamaiti. Ia ono newa i teimi wa pule lava le ka le sia ia i le vai aso e a mata i le pe wha ngā solo i le lanto por kalame o le aso sao tamaiti. Au tato ia i la i le vaenga le masina le nei o le aso sao tamaiti. O i le tato por kalame foi male tau vanga ia olo ilungo le tato por kalame le nei vaenga le fiafi whaata tau ia mo le aso sao tamaiti se isi teimi no tango le tue mamoli atu mo oi ia nei vaenga le nā mo lo si la fia au le mana ia foi lau nei kilipi sa o ana fia sa anafi nofo fai anafi ma e wo ilo foi sa ve le melo le festapo io e fa pianga o e ke lo sa ve o fai ang ala o sa ve nga Facebook nga fia o tau i lo i se masalo ayo se teni titi sa fa pena ona tofia ina ia la unga le asu sao tamiti masalo po le tausanga o mavai po na tu atu le mana ia la le la unga sten titi le sa ufa longo e se le taua matoi mo moli mai e ma fa manatu i le whanau le tāua te le usita i mā lofa i mātua. A mai se lava tātou ia na tātou mai Samoa. O tātou loa ma outou si la fia. Le whainga tātele o leo langa sāu ia mai o tātou mātua. E mana ia la ia nei vaenga sa whapena. No i le launga le teni titi le sa mata i. Ia ku mailo la ia tātou le nei. Ia ku langa ngasa i. Sa tausi oi na ia e manosi mai Samoa. Sa matua i whawhanga o ina ia e la poa ma e ki ina ia e ola ma e tupu ae ia e loa ona e alofa i o matua. Ko maila le tau fau leo i tātou le vai temile nei. Ia ua e iai ta maiti ma whanau o lātou tau a vea pēr le nganga le na o le tue tau i au tio le alofa i o lātou matua. A iai ta maiti o tau nuu mai nei. Ia ua kami i fōwili mua maua whale ia a o lae wha le tonu le tūlanga, ia o lo ia nai mātua. Ma le tūlanga o ia le tātou tunu o Samoa. Ia, tā ua la le vaenga o le launga le tamaitai le whamai. Tu ua le onga, o le mea aisa ai o le popo malesi. Tu maila ia e tātou inei. O le popo le nā malesi e sto ina masilo matua, ua e ai me tono ai. Ua e kausami e le KFC, ua e ai e le Peuka King. Ia ma le telo mau takeaways peo na fia iei o tau. Ia, o le sa vali o si toia ina i le awala, ua e whelua i se taa vali manaia, ma se taa vali fau. Vaenga la le na nao na tui whapupulu ato nei vaenga le na. Ia, wala wa fo i lau sa valinga, ma le tūlanga e ta tauai, ia o na whaamua pia ma ia whaamua masanga whaamua, alofa ma tū maulo alofa, i siau ta ma siau tina. Nei vaenga le na peona, a walu ale o na fio ma fau le ma naia te o le upu na launga ele nei fo ia fine. Au tātou anga tūlai le aso sao tamaiti. Ia tūlanga le napi o nei ai. Ia o lea fo e sauni nei whanau mo le latou loto tamaiti o le nei tausanga. Ia, le i se matua e mana oe. Wha le tonu sana whanau i tāpenanga o le loto tamaiti. Ioi, tātou umalawa tūlanga o le tūlanga le nā wha matua. Ia ai tālo sia. Ia la ngona le tamaititi. La ngona o le alofa pe o nei ei mātua le nei vai teimi. Ia, ma le telo o tātou tala mai le tātou tinu o Samoa, wha penao na whanganatu le Suia Radio Samoa, i le nei fo i aso lulu mo le whaafonga mai le tātou tinu. Seisio na whaapoponga o le amawhai o na e whaafonga i le tāon valu i le aso atao.
Se mali tato por kalambe se vai ngal talo tau marangata I fale pe on report ia malo fisa vai tau mo tato le nei fo ia so lulu pe ona ye le tato sa valinga overcast le so ya pe ona ye le tulanga le tato por kalambe mali tu radio Samoa ya tulanga na lu te vai tu mo mua kau ma fo me ya pe ona maponga mai lungo le tato talo le tau se fulu ono tikeri lona vevela se fulu lona marulu fa pena na pua o le tulanga le tau mo tato le so ya le ngata fo le to ulu nei te bunga nisho vaenga fa apitoa ile so pa ko ringo sa unge yari ya kimu aro va ko fa me o palasi de kimu ya mo tato ile nei fo ya sorulu aso ata o se fulu ono tikeri se fulu lona malu o le alangi le fo ma va ia le mata le la ma losi susulu le la mo tato ile aso ata ya ese mai le so sa matua ma losi savili ya fantasi ai manai pua o manai au na fia tulanga tau mo tato Fanga solo tulian so farile fame se fulu wono tikeris fulu lona malu langi le leifo tulanga tau mo tatou le tantu tunu o le neifo vanga la fiafi sauni sa fanga malanga mo le tantu tunu o Samoa le tu maule vevelo Samoa le tolu fulu tikeri luas fumu le fitu londa mawalalo langi le leni so tebi pitai a palasia le kimunga I samunta ia e maku a palasia ala langi le temi le nei ngata I falo le tanto mo tunu au kilani se furu valu minute tal valu le taya suar ngata I fale mo mani atu se furu fitu minute te ale tu le valu le poa na nei o le nofanga one hunga fa mawina tasi le minute tasu mo le tasi le taya suar ngata I fale mo mani atu le luas furu mal fa minute te asu mo le tasi o le poa na nei afatonu le tula sfulu la fa pena ona sua ile ngata I fale mo matu ni manu kau hetsa mo mani atu le luas furu mal fa minute e te aile se fulu male tasi ya male no fanga o manu kau het se lewa yai ya male no fanga o muri wai pinchi le fai se fulu wiva minute te se fulu tayau suar ngati fale mo mali atu ile se fulu ono minute te as male tasi ile poa na nei o le kalena le fainga faiva langi le lei le so tayau fanga sono atu le aso farile mele aso to nai fai unga le neva yaso ya le fai mai sivanga le langi le lei ia le kalena o le ngata I fale e fa peanga ke sila fia e malo si timunga ma tulanga fo le o le pe a malo sul sevili ia e sile no wanga I se fale e fa tawesi na wia ia wa se fonga tau mafalto ina malo matua talo na tau ngata I fale o tanto o tiru kalena o fainga faiva report ia malo fisa vai tau yokilani Radio Samoa, kasilima ivokuru amo. E o fanga manu I ululu o la au, awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata, e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. O tō whinga pili I lana whanau. O le tō ina le nei o pili e whapea le tala, o le antali I o tangaloa langi. Na whanau pili na whaingole I a pili paie, a wana o le moe lava I so uma. Nā lai o na tuli foloa I le lalolangi, ma tu vai I manua. O inana a matai le tautua pili e ala I ona manga ma ona whaiva I le ngata I fale, ma mawai ona matu pala ina ua whaasua whaina I atu I manua pili. Maisi ina ua sau I tutuila, savai, ma whai umai ai I le motua uporo. Na usu lea o pili le teine o sina le tawae le awhine o tuia ana tawae tele. O na mauai lea o lana whanau o tua, sanga, ana matolu fale. O na whai lea o tō whinga pili I lana whanau I whapea. O oe tua, o le antaulo no foanga o atua. O lo tofi o le oso tō tia pula. O le whailonga le nā o le tangata na te ngawina le vao.
O oe sanga e te nofo i le vao tua ma ana. O lou nofoanga o le a whaingoa i a tua masanga. O lou tofi o le fue ma le to'o, o le whailonga lea o le tangata whailaunga. O oe ana, e te nofo i le itu sisifo upolu. E ta ua lou nofoanga o a ana, o lou tofi o le tao ma le uatongi, o le whailonga o le tangata whaitaua. Tolu fale, e te nofo i le motua manono, ma tāpua ia whaiva o uso. O tō whinga nā pili lana whanau, ia, whesiliane la ia po o whea e te sawai. O lou tofi le nā, peitai, e iai fo isi tō whinga na whai. Manuia lau whasonga o le nei asu. Tā lau wa Samoa, wa ule nei o kāsu ti alu, a wale sui ale ngila ura ule ki o. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a.
tala le tino tupe wata pena le Digicel mo lana whaapitoa. E fi soswani ai le tonga tala sui whanga wai nei. E tolu whailonga tupe ta i 5 selau tala cash. O le ase ina ia so for wele ta tasi mo New Zealand ma au se talia. Whatau so top up luas fu tala pe silia tu mai whale olo masani pe lafo foi online i le Digicel Pacific o le mawale olo wawanoa i le sei. E te anga wa foi pe a lafo so se leni le my cash a le Digicel i Samoa e whaunga ai le ClickX Pacific. Mo nisi whaamtalanga wala au le ovol se lau tolu wha lua tolu. Sekia Digicel. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matuipui o le whanau witi. O tuipui le COVID sfuluiva mo i lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu. Pala au telefoni, 255 iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama i mangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Whaauta o le whanau o le tofi mai le li salamo sa lausu fitu whaupatolu. E leo toi umi ai o le aso whapatoa le whanau le lotu tamaiti o le neitau sanga. Whai mama dad e pu e mai se video lau tau loto po lau pese o na lafo mai le website radiosamoa.co.nz o lo iele link e lafo mai lau video. Ia awani over male tolu minute o le video e telean reactions lunga o le Facebook o le Radio Samoa o le ama o le whailonga. O te talan tau vanga le taimine nei. Whangata video se las tofis fulo ke topa i le iwa tai au. Whailonga i le afro se fulu lua i la waudi o le so lavaranga. Whaamole e na o videos at a mighty taito tasi. Manuia tele lota mighty mai le pulenga male au whaingaluenga ale Radio Samoa. Talofa Samoa. O Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le olua tasi o no valu whitulua tolu o. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Leo tula mele tatu teimi le wati le nei fui vanga la fiafi lua se fulu male fitu minute ia ona talo leo le itu la valu. Awa tatala la ulaina mo oe ia mo le tato por kalame. Ia o le whamarianga o le aso whanau mo le aso soifua pe awha pe o le so. Lau aso whanau mo lau aso soifua na wala au mele ia tau le tato leina na umatanatu tolu fitu. Tansi lima iwa tolu mwhaifone whaase e meilunga o le tato YouTube channel mo le tato Facebook page Radio Samoa Slima iwa tolu amo. Ia pe whaanga le tato emaili on air at radiosamoa.co.nz maua le ili whamarianga le aso whanau mo le aso soifua mo tato ili nei fuwanga o le afiafi. Tanto leina na umatala mo o tolu fitu tansi lima iwa tolu. Ea lelei a o talia se tatou walau mo le whamurianga las whanau mo las soifua si o se atu mo le tatou i meli le ua tau nuu mai e tau. Whamurianga las whanau mo las soifua i le neifo i aso lulu, aso lua o ke topa lua o lua wha. Whamurianga mai a Carlos Fido tari sau. Mo o ngā lofa ma whamurianga mo le aso whanau o peleniso lo mātou ainga. Lea li o Carlos Fido tari sau. Wa atoa ile aso nei lona lua tausanga. Ia le lofa o le tua wauli e mai e oe le pele nei tausanga. E ui le tele o mai o le tino sa whiangai e ma oe. Ai o le ele o tu la fo ina oe le lii. Thank you for being the light in our family, especially being the first great grandchildren from both sides of family. We pray for good health and protection over you, our beloved Carlos. Manuia ta whaonga le awhiangai e ma oe. I le nei aso, tātou whiloa i tai au, e whiula lau keke lona tolu o le nei vai aso. Spoiler on a whole new level. A lofa anga le mawai mo oe mailon great grandparents aso muma Elisabetta and the whole Elia families. We love you. Manui tele lo aso whanau lo aso soifua i le nei fo i afiafi. Let's celebrate. To last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate and party with you. Come on.
Lalai, tanto asa whanau peo na ile ni vanga la fiafi se yo koe kilo kasi a koe ile kule ale ai alo runga wa osi kolosi fo ilan paula na tanto imeni lau tanu mai ya mo le whamrianga le whanau mla soifua mo tanto ile ni fo ia fiafi o le asolulu ya male tautua le Radio Samoa se furu lima iwa tolu amo ya pe ona ile tanto por kalame whamrianga le whanau mla soifua ile ni fo vanga ole a fiafi ya lalai paula na le wila wala au le wasau talofa Kolo palava. Sau no mai? Ma no lava sai fua, sai mo lava no. O via fa mo le mo lava. Se fa ma via lava la so fa ngo sio. Tan dole o tu tawa di amin ala tawa tu tawa ala tawa I president yo la lengua actual to skuta sa ngo sio. Tan dole ya time happy birthday to you. But man, we are too late to elo waso fana. We know very well. We are so cheap ya. And what is so man a man so say do ya. Happy birthday to be tawa. Ya alo Fatima o ne ba tang. Vai kino lo brother Leo. Or brother-in-law was Stephen also mel fana o kiri. Ya le ngatra from there o imaso. Malaka. Nei ai mese na yo maso ya Debbie ma Shannon. Alo fatu tawa. Love you so much. Happy birthday, Pastor. Tele lava mulava loa pasai. Ta aitina manuia foi la soifua mana whanau le nei a fiafia lo fatu. Lalai, o le tātou whamrianga na las whanau mana soifua ma le tautua Radio Samoa fuli mai vatolu amo ea ma le tātou purkalame pe o ne ele ni vanga le a fiafi tātou umalava ua hulia mai le soto wa so whanau ea mai le pūlenga ma le uwhengalwenga Radio Samoa fuli mai vatolu amo. Happy birthday to you. Ia ma manuia tu wa so whanau ma so soifua le ni fui a solulu lua o ke topa lua o lua whawhi una le keke a whapekere vai a kua se fōringo se keke o ke popoli le po tomorrow po Friday ia o Saturday ia mano mai tātou manuia tala as whanau le nei a fiafi sengi ai fo ila ngona o le chino malema fau ha o se fai titi fo I o le langi se I fa leo mai sona le ngona o se ave Pasa y leo langa ai emole wila mai loa tu ai o folina ua pati pa aniu tu ai nei mana to in and now toli o ole masina ilo ma fau eo te mo ngai ua fai vevale ua fai tu say
pepe uala safale uale ai male moe ile po atoa ue sisina le tai o Ua fue si sina le tai o whangaloa mai le au whai pesa le Oski Band pe o le ili tanto por klabe musika so fifiloi o le nei fui vanga la fia fita ulunga tua ia ma wha manuia ma awolo fatu le tanto por klabe mo nei tanto wo ma paanga ia le ua aulia mai le so tonga so whanau maso soifua se ia o se e mai e wha whiloa ina ia tanto wo ma na ia tanto paanga le ua whatasi mai lunga o le tanto por kalame le nei a fiafi malo le soifu manuia ia te o tau whaftaile. Talia ino le tau tua le Radio Samoa, sfulimi vitolu amo, ile nei fo ia fiafi a beise o lana tau tua mai lava le tai au le ono, ia le fo ua o le tanto whaatini o le lava tu te mafuta mai ma a vea, ia o wo ma paanga mamai, ia a le tanto Radio Samoa ia so uma. A melia whamoana whaaftaile whaatasi mai, pele nise o sovale malo le soifu manuia, whaatalo whaatu le tanto por kalame, whaaftai a mosa mai melepone i au se talia ma futa mai lungo le tanto YouTube channel ma lole sui fumaruia tupai matuna fautua li i talataina pa anga masandi o le tanto por klami alo fatu tupai matuna whaaftai le whaatasi mai kisa so le fai i lungo le tanto YouTube channel ma futa mai eiko ne lio nonu malo ia mai melepone i au se talia na ia tanto pa anga masandi o le tanto tautua ma le tanto por klame matile fantiasi malo le sui fumaruia whaaftai le whaatasi mai anga lili atua mo ema so ainga Patalo fatu fo ia moe vao la fonga le mafuta mai nei ia fiafi fatalo fatu le ngata fo lea Ami Robert faftele fatasi mai alo fatele mo thank you for listening to Radio Samoa 1593 AM and keep listening to Radio Samoa Monday until Sunday ia e ono toi le tanto por klame fatalo fatu sina leo malo le soifua faftele fatasi mai ya ngata foi le fatalo fatu ile totelo ne tatou paanga langi tulu au soifua maruia faftele fatasi mai tina ngawang mai le lau fanua matango fiele ila male pae fa solo ato coast io e au se talia lo fatu lumana ia usange soifua maruia lumana ia ale ngata foi le fatalo fatato por club Cecilia tunga mala ya na iwo mapaanga mai o le tanto tautua ya matatu we vai vanga yaso te tasi
Patalo fatu foi le tanto por kalame ia ile mo ele na te mafuta mai ia so se vaenga lo fa penao na eva mai ai ia se uso ia lave na nai ioi kware malo lo dia kama kiki alo fatu lave of telefata my brother ia mala tele ni so pa anga le tanto radio Samoa fully me vitolo amo ile nei fo ia fiafi Amo. I feel lower so sad. Omega Ka. Yana knowing more. Omega Ka. Sabaleta umofie. Omega Ka. Feeling my loyale. Omega Ka. Omega Cars. Lua selau Capitis Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne. Omega Ka. Malole keisile Omega Ka. Fauta o le whanau o le tofi mai le li salamo sa lausu fitu fau batolu. E leo toi umi ai o le aso whapeto le whanau le lotu tamaiti o le neitau sanga. Whai mama dad e pu e mai se video lautau loto po lau pese o na lafo mai le website radiosamoa.co.nz o lo yele link e lafo mai lau video. Ia awani over mane tolu minute o le video e telean reactions lunga o le Facebook o le Radio Samoa o le ama wale whailonga. O te tala tau vanga le taimine nei. Whangata video se las tofis fulo o ke topa i le iwa le tai au. Whailonga i le afro se fulu i le awaudi o le aso la varanga. Whabole e na o videos at a mighty taito tasi. Manuia tele loto mighty mai le pulenga ma le awhainga luenga ale Radio Samoa. Rosoi fua maloloina o lo iou lava ao. Porkala me fautal soi fua maloloina o le amatalia i le aso whao me i le valu i le whiawhisa ia pā ia le tūlai iwa i le bō awinatu ia te oe whalolonga masani a le Beta Tribe Doctors ma le Beta Tribe Community Trust fantasia ma le Radio Samoa. O le R-Dash Travel o le company numera tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga i Samoa whapea le malanga mai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel tasi valu lima Great South Road i Manurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Talofa, we're the Katinas and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Leo tula mele tanto te mile wanti se fululu midu tele to na talo leo le tula valu si kasi kako pese si kasi kako fo mai tanto se etu ne tanto fa silanga fala we tele ya pe ne tanto por kalame linia fiafi eseta talo fatina fa tele va linia fiafi mele tanto por kalame fa nga solo male tanto Radio Samoa free mi tolo amo manga yele sa vini ore fiafi ma fo ngai ki munga do parasima ya eva fo fa so yo ma fo fo solo medo tena talo le valu.
te tofu I na lava o te lefe pe ai o te leke I ai ua o loto I ai su e ore o lo alofa na pe tu sape o ti ai lola lele wa susulu mai o mamo o ia la loto oh falling into my lap uba pay o se ata pa solo oni sine hotel ke ia palava le ia eta minai so se me a te loto ia on te faia ia e fia lola lele wa susulu mai on mamo o ia la loto oh falling into my lap uba pay o se ata pa solo oni sine hotel ke ia palava le ia eta minai so se me a te loto ia on te faia ia e fia Si whakaman tango whia sunga ia Walesi. Sive Walesi vanga malisi na whatunga. Wha mai o loula le leiwa o mo o ia. Ile o aula. Ewe. Ia le mea o le eke le ngato sina I le lalo langi. Le mea le ngi o le au le le. Ewe. Wha mai tala tuspa ia e whatau waa le au le le. Ewe. E whakau waa lava le mea le au le le. Ia le ko singa ia ka kouso le a. Ia. Eno tula maritato te mire wanti fitu minute le to Natale o le tula valu se ia use e tu pe ni tato fa silanga le nei fiafi ia malitato por kalambe pe o ni le tua ale radio Samoa se frulima Eva tolu amo ala lai nei tato fa silanga le nei fiafi pe o ni le tato por kalambe team no excuse sumpa talo fa Samoa mana tua le tato sumpa ale team no excuse fa ile ia so tofi uma pe o masani ai Whaiele o Tara Music and Center le taulanga whaataua o Tara I le awha le ono I le awhiawhi. E le aise te tongi o le nei sumpa su mai tātou fia ma wha malo stino whaatasi a wale so I fua malaloina. Maua le tātou Team No Excuse le tua tusi pa a ono pa se lau Lindy Chris ni o Tara. Vao filifili ma le tusi o le songa awane ngalo sa ulo minga o le tusi o le songa whaatasi ma le lo minga o le vao filifili e mawai whaadu penga o Samoa I sisifo tutuila ma manua o nisi o tala tu o Samoa o ngā upu o le mata whaioi o le matai I le whainga o wha lavilave pe o le wha poiponga maliu o le su singa o ainga fesila whainga o paolo si I whaanalo whalanginga o le kalesia ma le tele o le ngangana whaalolonga fitu sultana le tau na o le official lava le radio Samoa le tolu pa tolu on Hopewell Avenue I Manukau e mawai mo nisi wha matalanga wala au le lua na lua tasi lima I vatolu lua na lua tasi lima I vatolu pe tana iane e le shopper radio Samoa.co.nz whai mai eisau oka Vai je tato fasi silanga lau tenu mai o le indigenous marketi. O le marketi whaapitoa mo tangata uma ma e maua vanoa e whaalau ilo ai ma whaatau atu au o loa. Ma whaalau ilo ina o unanga I le indigenous marketi po le marketi o le a whaatau taia. E le seed to harvest marketi. Whaia iaso toa nai mua mua o masina te tasi le tuatusi Ivas Furumaleono Swanson Row, Henderson. A mata ile aso toa nai aso limba o ke topa mai le valu le tai au se ia pa ia le se furuma le lua I le woli. Monisi wha matalanga wha so tae janeta tuitama I le jai tuitama ac2harvest.co.nz. Indigenous marketi mo le langolangoino pisinisi ma oloa wha atangata nuu. Ai meise au onanga ese o le matou manu nau ta inga ia soifua manuia tangata uma ma o le mafuanga le nao le a matou wha awanoa ina ai so wavanoa ia mo le wha moi. So mai tātou lango whaatasi le tātou marketi o le marketi mo tangata nuu whaamtai.
Le se tātou whaasilsilanga whaauta o le whanau o le tofi mai le lii. Salamu e tasi lua fitu whai upe tolu. E le o toi umi ai o le aso whaapitoa le whanau. Le loto tamaiti. Tamaiti whai ia mama dad e pu e mai se video o lau tau loto po o lau pese o na lafo mai le website radiosamoa.co.nz o lo iei le link e lafo mai le video. Ia awane i ovantu ma le tolu minute. O le video e tele ana reaction i lungo le tanto Facebook a le Radio Samoa o le a maua whailonga ua tatala le tauvanga i le taimi lava le nei. Whaangata video si le aso tofi sifuru o ke topa i le tau iwa le tai ao. Whailonga i le afar se furu ma le lua o le aso lava le na. Whaamole na o video sa tamaiti taitu atasi ia manuia tele le lotu tamaiti ia whaapea tātou tangata matutua na fia pio na fia pu e sau video ia lafuani ia savea ma Isaac. Ewa. Mafutanga fast supporters i aukilani nei. E wha manatu le tātou mafutanga o le aso wharaile nei wha masina sifurulu o lua wha o le a wha ngata umai tupe o lau ma tātou tiken se pei o nā tōwhaina o nā tātou whono ai lea i le aso sa nei ma aso ono masina sifurulu o lua wha i le moto sa moi mangele le itu lai wha i le a fiafi pe atu ua sauninga sa pati. E mo o miolo tātou au wa poto le tātou whono lea o na iei ma tā upu tā ue talano i nai. Whaafetai tele, vai male mano le au pepe. Mafutanga mo taa o le ata oto ia whaai au tailoloto o upa ia ma o Samoa. Au le nei whaasile silanga e whaasino tonu i le mafutanga. Alo matama whanau o siu tātou nupele o moa taa i au kilani nei. Ma pito nu taula lata mai. O lea ua ta oto le lafo o lua le mana e ala i le wha moe siu tātou nuu i Samoa. O lea ua talo atu ai lo o tau pa ia malo o tau mamalu e fia maua sa o tau whina ngalo wha mole. Ta ua lo awai mai no whanga whai ai o le valu sifuruanga i le valu sifuruma le lua Riley Row i papa toe aso to na e se furumaliva o ki topa li tula tasi le wauli. Tala soifua i le lofa melanga le leo le tua i a tai antu lo o tau soifua maso matowola. I le aso ua saunia fo i le laulau le mafutanga se tātou whaamrutino mo le na aso whaaftaitele laulau al mafutanga alo matama whanau a moa tae au kilani nisila o lo sainia le tātou whaasila silanga le na. Ea ma le tātou whaasila silanga mulimuli leu tanu mai tā lofa o tau a fionga. Ua toe nei o le aso o na masi i leo o taitai o le Pasifika whaatasi ai ma Samoa i le vala aulia i le whaamana tuina o le nofo inga tupu o kingi tui heitia. O lea ua tasi nei le whaafitinga le fionga i lea lo li ia whepulea i semi o le asau noa e whai ma fufongo Samoa poto. Ai lango le fionga i a lei a taua sa vea and Harrington le vea i le moli hina o le mea lofa Samoa mo le tupu. E talo sanga tuai i matai uma o le amalanga e vaai lau ula fala malau fue e tapena mai a wale tapo ia lo saunuanga Samoa. Tautua nae tapena le lei mai la ona e malulu fafo i le malae fai ai le Bohiri. O le toninga Samoa o le ie po le ofuae uliuli ma le pelaue uliuli o le ofutino pae po le uliuli foi o la tātou pasi e fae e le afo le lima i le tau i lumol mota o le ka le sia St. Paul si mea tutisi i le lua pa wha o Tara Road i o Tara e alu ese le pasi le tau leono i le taiao o lo iai le lotoa le kalesia ua mae au na whaanoi e tuai a tātou tavale ai malanga i le pasi whawhetai. Lalai, ona e tātou whaasirisilanga lana lutanu mai e tau le nia fiafi male tautua Radio Samoa se furu lima i vatolu amo ina ua tātonu le tula e valua mai au whaasirisilanga lea le fo mai tawatu. Fantasi mele sunga le li fo mai Dr. Isaiah Tawalpini mo le tātou Port Columbia o louso i fua manoloina o loo iou lava a-au. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Whai mea alofa i a inga mawo i Samoa e ala ili whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaonga ina mo aso ta ua whailonga ina.
E pei o aso whanau, whae poiponga, pe whai malolonga mtafa whawai whai ungo vai aso. Whaatau e oe New Zealand nei, ai piki e lau ainga i Samoa. Tanga i ane i le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe wala au i le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā vale lau iloa o le car for you. A whai lava ta sa ili sa tā vale, le aise lai sene pe maua le lai sene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le car for you na fisosoani mo oe, maua tatou cashback pe a mana mia le fisosoani. Talofa lava Samoa o a whaile nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le car for you, pe te su mai le mato tuatu si tolu se lao Cresa Front Manrewa, pe faso tai mai le mato telefoni, over te lao rolo a fitu whaiva na walu, pa fisili mo en po alofa. So fase fua. Whaauta o le whanau o le tofi mai le li, salamo sa lausu fitu whau batonu. E leo toi umi ai o le aso whapitoa le whanau le lotu ta maiti o le neitau sanga. Whaia mama dad, e pu e mai se video lau tau loto po lau pese, o na lafo mai le website radiosamoa.co.nz, o lo le link e lafo mai lau video. Ia awani over mane tolu minute, o le video e telean reactions lunga le Facebook o le Radio Samoa, o le ama o le whailonga. O te tala tau vanga le taimine nei, whangata video se las tofis fulu o ki topa i le iwa le tai au, whailonga i le afro se fulu loi la waudi o le aso la varanga. Whaabore bole, e na o videos ata maiti taito tasi. Manuia tele loto maiti, mai le pulenga ma le awhaingaluenga ale Radio Samoa. O le vitu au lele ma le vitu ta iala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau early childhood education po ua o ngā amata Samoa ma le Pasifika i Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe, awa lai te whaatuai, ai lesi tala nei loa lo walo, wala au mai i le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Radio Samoa. Tas lima iwa tolu. Amo. Atasi mai le sunga le lifo mai, Dr. Isaia Tawalpini ma le tātou porkalame o lauso i fua mano loina o loo iou lava au. Whaafelo i atu na sunga le lifo mai malo le so i fua manuia. I le nei fo vanga le fiafi malo fu le ngā lue mai tau atu o le whaisina tau wha le tonu le tūlanga le tau. Ia, o le lava e, whaiona e whaatasi mai mo le tā porkalame le nia fiafi malo le ngā lue, Dr. Ia, so i fua manuia fo e lau sunga sau. Vi ia le tua nei tula o mwhai tātou tui whila i fo i manuia e ui ana rauru wal tau nea fiafi ia pēna e sauno. Ia alo o pui lava ma leo le tua ia ti tātou. O mai whapen mai tal tono lo whapen nā fo le pa i malu le tinu o mwhai na maua tātou. Mata upu po tātou po klamene nei e fiafi po o whea lava le kilope po le vaenga le kilope o le e maua mai e le nei a whaasalonga. Ia whaatala whaatu pa i malu le anu ruatu tau pa i mautu saa. Ia ale a wha maurunga pelevi ingo le tua monia fiafi. A tātou ko pōkla masani fo nei te ilo vai aso tātou whelua i ei lungo le ea. O le peona whaelo atu o le o lou so i fua maloloina o loo i au lava a au. Mai moni lava nei wha matalanga o oe lava e pa ui ele le maleanga molo oe lava so i fua maloloina. Wana anara. Nongolongo atu ai mātou, ili mea au na whai lea taimi lea taimi. Ia o oe la vai whai ele whai unga mō le wha le lea atili o roso i fua. Ia ma au waini e a whai na ngō whita atu le mau wha mai o le e ne vai tau. Ia ai mai tau fua tātou sponsor sa lo mo whaina a watau ne poklame. Ia o le tātou leitio nei Radio Samoa. Ia whapea ma le Better Drive Doctors and Community Trust. Vena yele clinic i Mangele whapea manrewa. Ia, ta tono nā lawa waini si ua le stala. Ia, e fia le stala e fu. Ia, malau iai e whaingo fia nei loa la lawa e numero lunga le website. Mana o mia, ia, fasili mai. Ala ele numero e fasili e mo numero ale clinic. Ia, ele ta wala ia tu, ia, vaenga fui mauti a siasa tu i mo i tua communities, ma mewa pena e whaatino inisi o ngā ruenga whalsoi fōmālolo ina i tuinga ia maua o ngā whai i kale siam whalaputuang. Na ia vanua whapena pe i whaona iai i le ono pe walu vai aso talu ai le na
na faile proklame i le whakasa West Auckland, West Mangere, i le sunga Martini, le kalesia e whakasa, sa whaia la tu proklame whasufunga lai nei a fiafia sunga fua. Sa matou awaila, so la tu proklame o exercise sa fa malo sitin le fiafia ma te fa tasia tula e sa tam fai na ya o nga foi ya eli amatala tu fa fifia nga le fiaf ya sa fai o le foi le faingo exercise le stona ile teni le taeo ya o exercise la fa tu fai le steps ma ne vol faingo le exercise la o to foi le kalesia mai ele le foi ai fia awai I mo step classes here fa pe mo exercise la foi fai so lulu fia so lulu all ma tu fisa 19 Richard Pierce Drive fia silia ba la mai no fa ngofiela ia fai ia fia so lulu uma o lo fa tino na e vala o tu fa tau mo lo no puklele ia na ngai te ole ofita to fale ai malo se fuata tono lo so long manuia me uma I le lofa malang le tua ala tu mata upo fa pitol ni fiaf ya ol masina nei o na o to fa long fa to mai mo fom sisi lai o ta ua o le pink topa ya o le fa ta waina la le o le ngas ka nesa o le susu se tulo ya mai le fefine o tamnatu o le atatu tala noa mua whaalau tele me tau kanesa. Ia ona tatu tartandua titile winga I le kanesa o le susu. Ia, mo le sila fia la o le taupuna kanesa sa tala noa fu sisi vai taimi. Ia le lau tu e watu o le te sanga whaama nino atili le ningas ngase matu ia. Te longa ua longa fu itala ni ngasi ia tatou waile ngata le pink topal masina nei ia fa pe fo I le daffodil day I le fa unga o kuso wana mata mai nal te min fa ala ulu le kanisa ia le wo mai oktopo fa ma wa pe wa fa o tu ton wa meta wa kanisa o le susu se tlo ia a le el nei mer ka kanisa ia wa kanisa ta wa tatou ele fa ta unisi o le tuma ya e lua tu nga tuma o le tuma la elelei ma le tuma eleanga o le tuma leanga na le ta o le kanesa a tuma lelei e tuma lelei e fuafua la le me tupo le tuma na pe se mea e papui fo le fatete inga o tonu I le ulu me le fai ai fai o tonu na e tupo le tuma lelei ia tu sa tu malema tu malanga wa le anga o mia solo le fai ai tonu a le a tu pu nisi vanga tino e me tu le meleta tu malele ia ele na patu a ele a fai nei ni me tino ai la fa au tulta tonga me tonu ata le tu malanga la le o le kanesa ia maule ole ngas le e ono tupu so se vai nga le tino a mata mai le ao se I o I lalo ia tatu vai e o mo cells po cellular vai nga se so le tino e so ona tupu lo ni cells leanga po ni cells eta o le fa palang le abnormal cells e so ona tupulo le ta fio ma so ona halu la tole fa tupulo ia ona melana ta o abnormal cells wo so ona fa tupulo ia ve makanesa ia le ngatana la le anga fa le anga tuai ma vaenga martina so o tuai le anga I mal tonga na tupuai ia ma so solo I vaenga le tino e awala le chocho ia masua se so le tino fa pena on ta fe tuai ia sela leanga la ia e ta o cancer cells mai pena fa tu e ono tupu so se vai nga tino mata mai le ulu se tau la loi vai ia fa te ta ingala o
Whātai ngala o le ngā le whai ai, e mwhaina tupu na le whai ai, le cancer o le brain, e tele o ngā cancer o le brain. E mātu ia fo i lewa, mea ona pe ona whai atu, e li miki a space, ia tutonu i le ipu fo le ulu. E le ai ma se mea wanoa e ono tupu se mea tonu nā wā e tupu roa, omi o mia solo vai ngā le whai ai ma pepe, ma whaaleanga ina, ma whapenano o te tūlanga leanga. Ia o nisi kanisa ta ate lea pe na whafonga ele kanisa le breast, po le susu leta te ta o mua, ele ngata lea o le wha au tangata, o le cervix i tamaitai, ia whapea fo lam le kanisa o te tonga lea o le tau whale a tolu tau whale po le bowel cancer. Ia, ngata lea o le kanisa o le prostate, po le prostate i tātou o li. Ia e iwa kanisa i tonu pona aivi, po me foi te tonu pona aivi ta o multiple myeloma, e iwa kanisa i te tonu o le toto, le ta o le leukemia, po le lymphoma. Ia, e o fo le pao le tino, e o na tupu fo le kanisa e le tupu tele le tātou ia e na tātou pao. Ia e a whaina i tele lau papai. Ia pe o melana o cells lai vaenga na tino, o tupu le tāwhi o fia, ia ma whapena na whaalea ngai tu tongana i nāma se solo soa tu vanga o tino. La e le mafua anga ni meo kanesa. Ia o le mea mau tino ai, e le titi ana i mea ulu, a le tele o kanesa, e le iloa, e ma le matua le iloa le mafua anga tonu. Ia e mafua ia, e ni meo kanesa. Ia ma pena whatu e se vanga o tino tu poi. Na paua kanesa ia e mau tino o temine o maua ma latu mafua anga. Kanesa i kanesa o le whaau tangata langa mai le mafua Malaysia mata o le human papilloma virus. Ia ba le kanesa o le ate, le mau mai le hepatitis B and C. Ia ma kanesa la le pau. Le tatu harang lena uta o mua. Ia e mafua mai mo meo avio le lale ta o ultraviolet light ia whaina tele lau papa e wai le lava lato piki mingi fo ia uli le e nai tātou mauli eisi ia piki mingi na i tono le pau le pupuia tātou mai i vaenga i o le la ia a o lau papa ia e le piki mingi ia vave tena maua la kol kanisa o le pau isi suenga as fa saintisi ma le poto neva i taua iai. E iai mea ta o genes, po o me fui tau tātou sau le toto o tātou tua. Ta sina mea lo mauro pele masalamia. Ia le tau ave mea nei mea mai tua ma o mai i tupulanga ese ia genes o lea kanesa ma lea kanesa o le tele nei genes, a tonu na amata mai o genes normal, le, o mea tonu a tauna i mo le tino, a le whalevelave, ua tele na whaina i whaasolongo tausanga, e a whaina i momene o radiation, ia ma toa inga mea ese e a whaina mai lea tupulanga, i lea ngā tupulanga, lea tupulanga, ia mwhapena, e ona pasi atu mai lea gene, lea tausanga, i lea tupulanga, ma lea tupulanga, ia pela no fai atu lea ta awai mo x-rays, po radiations. Tasina mea whaina intelligence, ia ma whapena na avea ma genes ma fo mai kanesa. A whape foi mo kalave o mingi o atomic bomb, ma mea si whapena le i mo mea tau, ne vai tau, ia vai mo tulang fo leo radiation, o temine o tele at koe ngā radiation ele na o wha ata fo le, whai eta to wha ata il whalmai. Whai si tele radiation lo ta ape solo i mo ta ota, mo rubbish e se sela le ti ai. Le iei me sa we radiation, a maisala mene computers, telefoni. O ta telefoni e wha radiation lai sa wai, ta sina mea e a whaina i kire kako genes, mo o toi tulanga na. Le ngata leo mo meo vaila au ese ma meo asu e sau mai mea, mai tua ngā mea ese. Ia a tatu miti ia.
nia e ulu i tatu tino whaaleanga ia tatu tonga tonu whaaleanga i tatu genes o tu langa na pe ia ona ta ua fo i more viruses na ia hele hepatitis virus ia ma le papilloma virus ana uta umamua na e wha e tupu mai si ka nesa ia o te mineo lai whaanga solo ha ia susu ngai virus fau ia o mai e peila le virus la le COVID le about o la fo e tau i le masalo mia e ono wha ma fua mai fo inisi ka nesa muli mai o lo whaanga solo pe susu ngai scientist ni tain o le tulanga le puta telo le tino le ngā o le tino ia tasi lele anga o le ngā o telo le ngā o le tino le anga e tele me sawa ina ma a whai nei lale kako natural imini tatu pupinga wha natura me tau lele e le te mina uta au tau talalai le tulanga le na pupinga wha natura e iaia le natural le pupinga wha natura e ma whai tatu pupinga ona tau fiufi mo so ona tutupu whapea o cellular o vanga se seltino. Mena ele so ona tele lima le si lima le po le si vai le ia ma totonga se walanga ia me le tafio fia ton ia ma totonga whapena pe ia te me limi ki e tafi e ma un e tupu atu ne te o tele na leanga la ia a fa leanga la ia controls na tino e me se ta o ia e ono avia ilo makanesa e fa pena foi la mele tupu mo ngase fa umi e ngase le ole meta le ka ole chronic hepatitis le ma fo mai le virus le no ta ua hepatitis B langa e avia ma chronic hepatitis mulen lo ka ve makanesa pe a ole chronic hepatitis fa pena foi la te tono o tonga ia tau fale e ia isi ngasa fufu lai tonu o totonga ia e ono mulmuli a vea makanesa mena mo tatuna sa fai to fa ata foi mo me va ai tonu tau fale e lo nai me nai masalomia nai me ta o polyps o nai fula laitina ia ona maile o mena e su pele ni me wala talata ni kanesa po ve men kanesa ia au mea lana rai fula i tono o tau whalem whapena e vea mule mkana se taimi o le tulanga le mea tau sami e iei mea o lo whaapopo i mea tau sami ne vai tau o lo pena vea ma lu i tau o lo o te le le masalo mea a vea pia ma me e ono mafua i kanesa a meisa mea ia o vaila au e wha umi e ona preserve ia mea ai me te sami whataitai o le poi masima o ngasinga o meta samila umintu aisa pe umina tu fo le lai vai la le fa umi ai ele ngata fo le o mo me ia ta artificial sweetness me fa somali ia ki fa mai le suka ia au vai la e vai la fa somali e ono la vetili ma salmi fo ia fa nai ia male tulanga le fa solo tatu matu o fesu ia ifo ia baila au ma me masani tonu tin e no ave ele makanesa le alaina na ta wa faina tatu tu pali isinga se ono wa le paling foi ka ko hormones tonu masane e fa pena fo tu la le tu pata mai ta ya i ele kanesa susu ya unisie langa tele kanesa le susu ai o tuatele ai ia kane se ma fu me ono wole pale ni tu langa na o la to hormones vai i te mai te si te mi wa a mata na fai fole malisi anga mole mo wai mai tanga mena mo te mai ia ale me un mule fa mana tu la i me o i fa ma fu anga i po me no muscle me ia fa tu pla ia meno kanes ia o tu langa le tatu exercise mo ina tu te whaalonga so ai tasil nei au ala o mas o te lele anga i o sa su engal timi ona a ma losi lo tino ma fau ma le anga e la i titi fo le vano e a whaina i lo tino i me whapea me le normal le tino me lana e whauto ina e pea le leo me tau sami i a matua so fua manuel lela lo me tau sami fa ia lava le tone lo exercise ia fa pe ma lo malo role
lava malolo a me sina moe po ia o mea mana tau na fa paleni le ia ona i olo ona i tau tinga ina lu tinu tau fe tu na i me e tau na ave ese mo langa e fa i o me tau te ave toni tau to me ai me inu ai yei me e tau na ave ese le tinu me ila na tau wa yei i tatu fe au mamau fe au lata e o mea umana tau na ave ese mo tinu na e fa o ngai tinu vaenga na ave ese ai e o ila wafu me fa na fa tu a fu e te sau le vai sau e ma misi me tau na ave ese mo tinu me na le tel exercise langa e fa o ngai le ngata na sawele le ia ala fu e fa ma losi maso woa o pona ivi ia matutonu lo fatu mo mama e fa ma losi mo va ngo me o lo fai ai e fa ma losi mo la va ver ta mi lo tu fe ava i luk sene me o ma ave ese me e tau na ave ese pe o me na e ave ma fa ma fu anga mo menio ka nesa on ta to male mo a ungo ka nesa ma tole ese me tu po me ka nesa mai e fua la aunga i le vaenga la i me tonu ta o le ka nesa ai so se ka nesa e a mata mai o lau a tupu ka nesa tonu ai le loa tele ana fito ai lo mun muri fo awa faisi ma o mo tele te mila me le fa ma tamo faia te mine fa ma lo sia le fa o meio screening me to te fa fonga e siaki e fai tato siaki o ia tato tonga ia tato fai o te maita i la tu susu ia o le ngate na o tu langa fole mo kanesa o le fa au tangata le wa fai le swab le taimi nei ia ale ngata fo ile ia pe fai fo screen va ata ma me fa pena e sa ili ia po o tau lata sisi me se va ngol tino i meni a kanesa me na e te tau ana fa tau o mo tana langa a unga la pena tau ia e mafaina a matalona tupu o fa tele le kane se tonu a matalona le ngona lo iva e o no lusi lo mamafa ia mafa penana pe tau fiva tele taimi ia ma teaching na le fa atua o ia vanga tonu ana i kanesa ia mafa pena ia la ina sanga fa a wo pene tinga ia ma matalo no o tuisi a unga na fa te la fa o le tau fale lai tu poi ia e mai tau wina se fale tonu o le tūlanga le talan manawa ia pe fa pe huina le tau sami o le fia tau sami ia pe poa i poi ia fa pena ia o mamea pe o mela na fōringa mai o tu tonu le tau fale lai e ono mafo mai le ka e tūlanga le fa pe folai le tūlanga fe au vai e ono mai tau wina se fale tonu o fai so pe tula so ia piti ngā fo i poe sau e ese le lanu po me pena ia e ono masa mia le prostate ali ia po o lunga atu le vaenga le fatunga o langa fatunga o na sau le fe au vai a longa i lalu ia o mia na e masa lo mia pe fe au lata leo o vai tu e tu langa le a fai fo e piliki ia e ono piliki mai fofonga po o le ala fe au mamau fe au lata ia pole breast fo e mafaina piliki mai i le mata susu ia on fa penala e on fa ai loai pe piliki pe sa usi sua le anga e fa le tonu o mia nai e tau masal mi ai ia le ngatele e ono mai tau se suinga o le lanu o le pa ulai lunga tonu al vanga na i kanesa me sa tinga le susu e ne suia le lanu o le pa ma e o suia fo le mafia fi le pa le vai ai mia na tau no ai atili ai ia a fai foi la o lunga le fa i po lunga le pito mai lunga le tupoi e masalomia ia e ona suilo e no suilo lo leo e ona ma tau no suilo leo ia a fai fo o lunga la tala le mata le mela e fai ne tunu le fai ia ona fai ne lo va ai ia fa pe foi mal fa longo io mena e fu lava ia unga i le me tonu la tupoi ka nesa le ia o fainga suenga ma me o fa nga ni taimi e su ai mo to fo o kanesa i Facebook fa fo mai tu le toto
Inga no va su e mo me tonu masol bi e ma ilo ai disi tona ka nesa o fa ata me fa pena no fai na to fa fonga x-rays o MRI o CT me o mana ma sen fai pa masol bi se me tonu wana pa na me lo a chile to ton wa ia po fai fo lisi fa su enga na ta ultrasound me va e fanga ia mo sound it ton ia mai lo a toi me le ton pe a bounce mai ia mo waves na ale ngata na o no face operation ya ona mai lo se me ave su e lo pe se kanesa ya e foi me no ta o la mtanga me yo me pin me va ai me fa na tu tonu fonga va ai tu lu pe va me foi la lo ile ala fe au ma e lo ai tonu ya ma no mai se me no su e va ai po las tu la ngo yai pe o me la na e masalomia lo o su enga na lo fai temine e side idela le tulanga le ole masalomia kanes ia ai ole a se fai la sina malolonga on tatu fu mala ia tatu tala no lo la ia ile kanesa la le ole susu le fa pitoi le masina nei ai saud mai me sa ofisili bola sa ofisili tu la ngale kanes ya tatu tatu no atile la ia mo le si afai tu la fai sin tatu malolonga le peli sulla mai molino le tai tu pizzo ia pia si o utau la manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e solo mia ia umasia o masa bali le masina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma prepese matata la tulele a umae mane ilano ole ni na o umasia ukele nofo ifama pei tau langa o Samoa ai mana tua pea o polu o le ingole o su o motu ele mawhai langa o nangalo le tape mali o mai singano o lo o nofo ai tine matama yunga lona awala lau papa le masina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma prepese matata la tulele a umae mane ilano ole ni na o umasia ukele
wafa'apea ona lauiloa i le lalolangi atoa walai ona to'a tele le ao mai mo i a Samoa le masina se i e susulu i a Samoa lo atu se i pai mafianga i e banga atele matama olo o sisiva ai mapepese matata la tokulele a o mai mane ilano ole niu na o masia upele a o mai mane ilano ole niu na o masia upele Mahalo lava le sau no. Ia, wa tātou o mai le awhalona lua le tātou mātanga ne fiafi. A o le i se eloa la i tūlanga tau breast. E awana wha manatu atu i olo o iei tonga whitinga olo i newa i tai olo o mo newa i tau mo le kanesa. Ia nau tau sila fiafu nisi wa wia le au wala. Sa o ta o tonga alo mwhaina whai te minei a misa i wawe whaira ele i spread wa a spread de lo i wale au ngatu whaira ta o tonga. Ia le si tau ngawhiti lai te mi o le wha o ngala le radiation e tau ta pē ia mo kanesa mo cellular leanga ia tonu a ia a ia la side effects pino ta ua e leanga tele radiation mo isi vaenga tino ia a le ngata lai lea wa ia fo nisi mo whaonga mo vai la au ta pē la mo siama a ta chemotherapy ia e fai fo isi matu ia fo side effects o na tonga whatinga e foi mai si tong fatinga fo fisi le vete fo na mata is tong tunga ta o stem cell therapy tu so mo cellular e aveto e fai si to nga fainga ona mele to fa nga pamu tonu tino e to mo fai e te pe mo siama mo cellular nga na le ton ya oisi tong fitio lo termine ya o fa nga le mo hormones ia po isi vai vala au e tau fo ia tūlanga leanga hormones lau a whaina ia tō tonga peila o le kānesa le susu ia hormones ia whaunga e tau counter ia mo effect o hormones lau a wha le tōni tino o telefoi nisi o lo ngāti le tōng whiti le te minei ma o manuia ya isi a pecha ya ne et peno vai et tele to nga ka ne se o sus mai o no fainga et o isi le nga to tinga o isi fo le masina nei o laua ta tala ia wa ele fo ele vai la o fo lo mo la no bo le vanta fi fo o no le meta va e tongata la ele fo vai la o fo lo mo if e o no fa nga la to le nga isi to tinga ala la tongil malo la si me la una me foi no fa ngala e isi fa la e mo e o le nga fatia isi tu tinga le tem nei a matel masin nei ale foi ta lu matu le si vo isi vo vai la fa pena lo tela vai la o lo fa isi su nga me pena ne to mo fai ta we ni me mauti no le saunga le mu e ta pe me ne o cells leanga ia ma foi mo cancer sa ia ai matulia e o fa tasia nei me ia male o lo fa tu ta wa mai taulile ia o da tu ia na o ni me fainga renga mo le fa ma lo longa sidia le tu me na o de ngalo ia e tu o tu pele li ia fo fonga o mo tong tinga o ninga se ona fai esi matu ia o tele ni si le ma fai anu tu face tong tinga
ia mana tua pele tulanga lea ai tātou o mai lola i le kānesa la le susu pe na whaatau ina le masina nei ia sa fasili mwhana whailo mai tua mai ia olo o whai pe le screening program o tamaitai uma i tono ni sila nei o le au whaalima i le ono iwa tausanga lai ma whaina whai a free screening ma whaina na e wala au iei pe te anu fasili e leo fōma ia ona pe a whai o i le vai tausanga lea le whaalima na le ongo iwa o tona whaina whai fua tau siaki e screen na i e whai whaata whapitoa siaki e tūlanga i o tō tonga ia o le taimi nei la il tō mwhainga ia o atu le fitu lima tausanga i le ngata le ono iwa ai a wha au pe le au fitu lima e whai fua la tau whaata ia mo le siaki no o le kānesa o le susu la taimi nei o le ngata le ono iwa ai o malolo siaki mua na a whai e normal la ele lei ia ona whai leo siaki tai lua tausanga ma whai matu e whai la le siaki tu e whai fua siaki ai le tu ua ila ia le tamaita ila vai ia ua na sila fia ua iaini mea lawa na ngona po le ala walo vai tausanga pe te la ititi mai tausanga na po olunga atu e te ai alo ma e ni me masalo me tūlanga lau tōtonga lea tau ana vai fō mai langa e ono whai lolo wha atam whai mea uma ono vave whai ese fōwhanga ai le leanga tele ai le ia o stūlanga leanga pe a whai o sa kānesa pe o le mea na le ave le wha mua tausanga nei o tamatai uma ia tautua nā mātou e whai lava ia whai lava o la o e sa ili liga lo o e ato tonga e te tāngoa e mawhio ia ni pātu po ni mea pena o e wa aia e li lunga o le pa o le tino lai lunga tonu o le tonga lea ia le ngata lea o le matasusu fole le e ono sau e se sua e ono sau fo se palapala po se mea pe se palapala mea mana tauna e mawa aia tili e pe te vai o PC fo le vaga fo le papa po tsa pena e tau mana va ama te tu le ia vave na siaki e lo vave na maua o le vave na maua siaki o le kanesa o susu o le vave na maua le fa moi o atu ai te le lo ia e o no fai atu au o fo sala lau so le vaga tino mela tau tu na fali mana lo no iwa tau sanga lo fai pe tau siaki na fai fua o molole tai lo tau sanga ma fai ai ren me basalo bia ia le tuli lo tau sanga tulia oe fai atu te sau tai masina po tai lo vasa e tau tu na ma oi ai ese me polo kai wa tatu ia si sa siaki fa pitoa i fo mai pitoa ai ai ese me te le mau tino e fesili lau GP mo le follow up ingo o e me pena ia ai fia ma ai fia lo fose me atili te fia tal noa ia ava no vole lenga me te no vala o mai pa fai me so soni ave fa so noa lo sunga doctor le pa nga leo le kanesa me se la vole ai ma te le fa bana tu le tu pa o tina ma ta mai ta ia pe ona so noa lo sunga le la vai e tausa ili ia se vai fo vai nga lea ai tau o te le whamana tupe ona e sau noa ili tupao tina ma tamaita ilanga ili si o lai loa le mea le tupu ai whako a alu ini o whalongo kua le mwhai se tonga fitinga o whalongo kua wakinga ai tau o te le vanga le na sau noa i tokta ina ia whalongo kula wa ia aunga wa ai lor fo mai ai warni tu ufo le lua ala kua whape me fo mai ia o le stage 3 po le stage 4 ia sa le io avale na mleno fatai o te sanga na fa mua la o siaki oi lava e ave lo fa mua ave lo fa mo lo soifua o lava te tango ia ma ilo ai o ia me patu o ani me pera mai tele o me patu e vai to tonga le mai me patu le ni me le anga le kanesa ai langa le lo la se longa fai siaki se longa fai fa ata me pena ave se me su e lo la ia au te fai tu sapele tinga tu sapele tinga au e tanga tu e patu se me la vai te masal me na le to tonga le vanga routine vave va ai le forma ine e fengo fi ona fai tau o tele ia
wa ta wala tulanga la le ta tu ta mai ta I fali mana le onu to sang le fele screen le a pe fatu so se tau sanga lava ai masalo mia lo e mele lo to tonga me sa te mile wa a mata na fatu pula ir to tonga le a mai le lu se fu to se fu a mata na fatu pula ia o isia a mata na pat patu to ina lu temina ia lai le manatu tele ai ave vai for mai fengo fie na fai ni me to fai ia o o lava ile mea to nua tal kanesa vai ona mata me se mea ele se kanesa ai mulmuliane ave kanesa ya ai me fa pena pe atuai na fai se fufanga ia le ngata foi la I tamai tai ai tau tu na foi la ili e yai ali e mau tu langa le fai mai pe ama se sfulu lima le sfulu mo tamalo e mo tau sanga ile ngasa le ani te wa fa peta tu tau sawai lei a fai o le li e fa pena fo na pe tupu lo to tonga le va ngalo lo tino ia tau tu na o te e mana tala fo mena ia va vena vai fo mai se me vai fa le tonu ia fai ana fai uma me fai tamai tai fai fa ata mena ia ina ia va vena I lo so no fo tai tau li ia mai se lava lai tamai tai o ve fa ata o masina nei ia nai te malo e ono a faina fo ila to tulanga le fai mai pe amale tolu wa feli ma se lau ia te mai te e mawal ka ne se ne su su tau sanga te tas o le mtua te lea na fai numero fa ma mo la wo yai so I leanga tele la tulanga yai na fa ta ua tele le vave ona siaki tau tona e yai o unanga la yai mfai na val au ele o val se lau ele o unanga le pressed screening out te roa o le orina e te maua fo le website la yela tu numero vili sao yai pa semina o ia pe te uilo lau fo mai fala inga e fengo fena va ve fai lau fu fanga mo le siakilo o lo to tonga le ese fo le Breast Cancer Foundation sanano ese fa tonga ai amunga le me tasi le tomo fai e fai me uma fa fai ngufia ia I tu pata mai tai ona vavena siaki tulanga ia o le Breast Cancer Foundation la ia tu sana le fa lau lo ma watu me uma taunga e sile fiai la fo ele la tu numera over salau e fai ngufia ina na mo tulanga ia mai ele malofia ne me e fa sola na matutua ma fai ngofia na mauta tu kanesa o le tupata mai tai tasi nei me le fautua ina pe mai tai I le taimi o mai tanga fa nau lo le pepe e fautua ina le fanga pe o lau pepe la le fa susuina le pepe tasi na me pui ai I te mai tai mal kanesa o le whaanga so longa ro tino te tonu mo hormones so mea nei tonu e fisoani ei la le susu o tamatiti e fetu na ei me tau na fetu na ia aua e whaititia le mauna maua oi I ngas le kanesa susu mai tau ina foi o tatou mai e le fasisuina tatou mai te le o chance maua o tau tulanga le kanesa mena e loa ia le au ngati le fasisu te mati pa lai na ngai pupu ia I te mai tai tulanga le ia na cases o te fasisu mo peta me sa tanga ta foi le chin le la to ainga o lo mai tau ina betulanga na au ngale fasisu te mati e pupu ia o mai kane se on tupu lu matu le fa pese bea e va vena I lo terminate ai fautu ina tulanga le te au nei wane I whatamala I sia vanga wane ngata I le au ngā fule le susu la tau I te baiti e maua ia la tau mea lelei mo le tupu te baiti me se mo vitamini ma mea uma tau ai whatase ma mea o e mo pupuinga whanātura e miti ia te baiti te mea oe na e whaasasuina te baiti au ngā ia whatase tua le male pupuia male tūlanga kanesa susu ai tono e le mai ele fai fa mana tupio nei me to sang o mai oktopa ona e fa tupala ia pe o lo fa teleina pe nei me kanesa o lo
whaatupula ia I le tu sanga mai whau toi nei pia le tūlanga le wame na siaki o ane I whaatu tūna I le tūlanga lea no tāua le me le tūlanga le I le tūlanga le kan I le exercise ma mea tau sami au ngā tili whai ole le lei o mea tau sami e langa iei mea tau sami le mo vitamini ma mea na o mea na pupui e le tino pupui e lo pupunga whanatura e whamalo se lo pupunga whanatura nei whai ona e te e tu I siama nei o ina e le siama o mo cells leanga nei kānesa e le whatupula ia oi nei I cells leanga nei mo kānesa o le mea tau sami pāleni le rei ia whapea malau exercise a le lei na whaatino me umana a mai tau ina nei telo tangata e sa le lei ese le lei sports ma mea na o ila tau uma lai whaawau wale tu mau le fit me umapina e uma le sports ai whaawau o le fit I o tangata le whaenengata tino ma whawhau a pele anganga e whaiti tia fu le tupu e no tupu ni mai whapena I po kanesa langa lai fita la tu wha ngaso longa la tu tino te tonu pe no whatu o mea aima me inu leu ia tue isi ona ia o te tonu ia ai watu puto whale tino te tau vese ai o ngā ili exercise whata avili toto ma whai mea umana ia a tausi le ia tātou tino tu langa umana ia e whaiti tia whana whai nai I so se ngase pe ngā te kānesa so se ngase lava lea tau te tamu whaia ia le lea mata tu me tau sami ia ma le lea tātou wha amalo si tino whaatasi ma le lama le malolo tau e mana o mea le tino le malolo e tue whetu na ia I mea tau na whaia o malolo le tino o a lai te ngā moe le li oe a lai a lue atu tonu lo tino e wha mamama vese me tau na vese mo lo tino ia whaitete me tau sami le wa tele me tau sami nei te molo a whapea ona tu pepa ma whapea na tu aisa ma umi le tu laisa ia a yeila ma vaila aula na tu ia e vave e ve ma na ma me wha ona tu po se ka nesa ia na wha utoi na le wha ngai no me tau sami elei lo tea fo I like fresh a me ala fata inga o fresh fish but fresh meat ia elei tele me na o lai ma lai mautinoa mea mo ia la ole ano lai le whaonga a mea uma na process a process lo inga wa vili ma tu e baisi mea lana wenga tātou ma le fia so sisi mea na mince ma mea na ele se mea li mea na langa le lopo ai si mea na mix by mea na ono a vea ma mea na whaatu puas ka nesa le yasi ma mai to ina le yasi fasi a mas fast fa I o mea le ia na e au ngā moritino a wai o ai mene o mea anu langa o tele mea me ia tu wa mai o mana process ia te ma nei tele mai tau le o tele pele fai ma le talo ia le pateta fo I nei lau mo uma lau vai tu fo le ata talu na fia me luma lau ai mo la fo I fai e nei sila ia ma tonu lata mai steni te uola I fo ma mai sila au ne nu sila whainga la usai tisi leo te mine o whainga whiena maua mei mo I le island e mo nei mai sa le tau mamau lunga matu e whaina o la isi me whapea ai tau tuana wa ai tato tupui na iai tupui na e whai atu tupui mo tupui e tamaiti mai kanesa pe la le HPV le uma faina fai tamaiti nei I le sifulua tau sanga ngai sifulu lima asulua ngai lunga na fai tui tamaiti na e pupui ai la tō male kanesa le whaautangata pe whaasona matua wai o le virus le a faina mai le tau ta pe le virus le langa a faina mai tamaiti e tupu ai ia whapenara matu atua mamau atu o fia tuale e siama le ia whapea male patupui o le hepatitis B na lava ye I whasalonga tu I ngā tamaiti whai tu I tamaiti langa e to tele lai safa na taimi nei I le mea la neo le hepatitis
Wai te alo le hepatitis B na la wo ai fa wo le fa umi le me ko chronic hepatitis ia o chronic la na ave lo ka necessity mulmuliani la o fa pena na popole pe ia disi lo mo pe tulanga le life fire fa sola la tu siaki na ia te mo fire fa titia le wai la tona ta o chronic hepatitis o la vai le virus tonu mai ngulu la virus na fa tu pula ia ma ave lo ka ni sai ia tonu o le ate la le apo le liver ia me la na tau tona o tatou bowel screening la fa nga solo pe au ne tua fa ngal ni avano na mo fai na fai o le bowel screening fai ma le fale se ma na ia fo le fai ma le atlas awa ia ele se me fai ta fai lo ainga ia ma la fo le meli vai le ba na ia le meli we de tile ta wal wa ave la fo le meli at wa ia le tulanga le kanesa le to fale mo le kanesa le prostate ta tuali ia ai lo GP vaste fulu lima suanga lunga fiti le fa whatever le te fa mo pe vai si siakia o lo prostate po pe le tau la lata ia tu ia le toto i lo ai ma fai uma ta sele tu ia fai mai si siaki ma siaki tu me le toto o le tulanga na le kanesa prostate ia automaita ia au ta fa tu fa la lo atu le masina nei ia ave o ia i le fa ta o ina o tonga i o susu ina i fa pe ona ave na siaki pe ise masalamia ia po le anga i fa tu siaki pe afai o le vai tau sanga na fa lima i le ono iwa tau sanga ia pe siri fo le GP fa ngo fiela ia at tonu le se tatu sili aya fai ai ese mata o pole te fia fasili ai e ma fai na vala mai te au e te mi fenga lunga fenga fia no tan do te oi te so se mata o pu fa so fo mala ni fai na vala mai la no bera le o lua fitu lua no fa o tasi tol fitu o le numero na te fenga lunga e la private number sili fenga vatu al numero fenga lunga vain vala au pa wa ya ngo fia na fasili o lua fitu lua no fa o tasi tulu fitu pe a fefo ni fasili foi ma ale e fenga ta no fa ai lo mai I lunga so ta inga fa pe a me se me tau privacy ya me fa manino a tili tulanga tau su fu malani em fa no fasisa ne ati oi ni tulanga le fa ma malama ia tulanga te tau na manino ia ia polva au polva ai lo GP au le mosuata tu fasili GP o isi foi tanga ta soifu e fengo fia te pipa GP spa fasili ia e fai ai mele manino fasili ia ia ma pena no fa ma ai le a fai ai tile malia ia tu fasili sistanga tai pe fasili va ja fengo fia le ia tata no ngana fa fengo fia na mala mai me te jas ai fa tai mo le tatu mo tang ni fia ma nui tele a palo longo le fiafi ia mai si vola la so le alo to fa na mo le lo to mai til nei masina te tono na wa lo nga patia ia kalsia mo sa ni fa na me masania mo lo to mai ti ia ma nui tele e fa fa ma le palo longo le fiafi fa ma nui le to Radio Samoa Tasilima Ivatolu Radio Samoa. Tasilima Ivatolu Amo. Ile awala Biole amina luma ile bichana Ile itio amalele aletele otama Ila wamio maofo ina tata Seisawia oe ola okele Ole yetu uimi talata fasise Wana oe egatai o uramona Amaya se upue pa umayo kofola
o le masina e atai ala ua ai I o purina ai mai maue pe ana moni e amoita o saua lo fakia tapia I loina se isawia oe o la upele o le e tu uini tala tapasi se ura o oe e natai o ula bona amaya se upu e pa uma yo fofora Sawia oe o la upele o le e tu uini tala tapasi se ura o oe e natai o ula bona amaya se upu e pa uma yo fofora Le watula male tanto temi le wanti le nefu vanga le fiafi ia wa tanto nu le tula Eva male tautua le Radio Samoa se furulima Eva tolu a mo tolu ngatu le por kalame sunga le lifo mai Dr. Isaiah Tawalpini ia pero na yele tanto por kalame fatula ngaino le nia fiafi ia o loso I fua maloloina o lo yo lava a au ana temi le fofa tasimaya na ona fa ngainga ia wa fo le tanto por kalame tawalunga yele tanto wa fiafi ia o le teimi o le filifilinga ia ma le lātou tua pe o le yeifoi ia le o ngātou tonu o le neifa I vaiaso le melea o si maia le whaafonga ia ma se whapaponga le tātou por kalame o le teimi o le filifilinga pasta tavita le voka le ngata fore pasta ropanti tumapu pe o na maua ma le tātou por kalame ia ma se whapaponga o le neifu vaianga o le a fiafi teimi o le filifilinga o si maia le whaafonga. Our nation unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. In the valley of the seashore, waiting to hear the good Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa, si atu lele atu nu Yesu atu muilo mamalu Olo finangalo ya o mayuma Ile mala malama olo alofa Eto atele ilato Ile vai
ia lava oele atua le nei foi vaenga o le fiafi. Le o moule malama o le nei aso. Ia ua o mai foi le podiuri o le poisa. O le oso ai o le la ma le ngoto atu o le pema, o le pe atu o le tai ma le sua mai. O le mau atu o le malama ma le o mai o le podiuri o le poisa. Ua lava ia. E fai mapine fa maule i e fa pena o fa manatu. Ma matou ma fa ato toina i pe lo matou talitonu ia te o ele tua ma unga luenga ma mana ma le matau tio le ao fa loa o lau fio matou fa afta iatu no matou tua ia le mala malama o tua na iatu sa fia ngai fo ile atunu i fe au manga luenga i fai valo filima ia le ngata fo ile lo matou to le lo le atunu i so se mea sa ia le na yaso ia matou fa afta i fa tasiatu le ne fiafi no matou tua ona lo maua pelo matou ola tulu i maua lo matou malosi ia mai se o lau fa malolonga le ia le atuno le ia matou fa aftai atu i mea umalava ua e faia fa aftai lau foa i so se mea lo matou tua matou te le ofia ai matou te le ofia feino lo matou maona mamari lie i le foa i ma le sosia le tamau a inga o lau fio ai mai se fo i le ia le upo le poto ma le upo le malamalama o le suri o matou vai ma le malamalama i o matou wala lau tatalo ni fiafia nganga pa ia fa mole a fio mai matou te mana o mia la o fio fa nga ina o mea fai ngā luenga le ia fio mai o e fitalai o nganga pa ia wa ona o e lava te malama le nei tusi wa o e lava o le tusi tala o le nei tusi lau te talo nganga pa ia anga le lei fa manuia le fa fonga tapo i mai le atunu i lau fa unga mai se fo i maua le ali ia lau fa unga i mea fai ngā luenga mai se fo le dia deusu ia sau matou mafuta i le nei fo ia fiafi le amatanga le porkalame se ia o ilona fa i wina fo iatu ia te o e lovi inga Yesu ona o lau suafa ia ua matou ole mavala au tuai amene ma amene ia vi ia Yesu nei fo ia fiafi Samoa ia manatu fo i matalitonu ma le na fo i vaiaso ia se ia o mai fo i le nei fo ia fiafi nei fo ia solulu ia ele mafai ona fai titia le vi inga i le atua wa ana le se no o ia na leo o ia na pui o ia foi na tai mai lo to so i fua ia mo lo mama no si ia le o tatou feido ai lunga lo penga te fai langi ia mo le fa wina o le nei polo kalame masani o le taimi o le filifilinga ia fa malo foi ta pua i le ngata foi le atu no le nei aso ia vi ia le atu nei foi ia fiafi o tatou to mo foi nei amanoa tatou mafuta i mo le fa wina o nei polo kalame fi fira e fa ta lo fa tu le pa ia lo tatou tu no i maunga tele ia se ia pa ia lava se wa pito i titi ia fa ta lo fa tu malo le soi fomlia vi ia Yesu nai matua fo i le lato fo i tapua inga ia malo le soi fo manuia ia vi ia le ali fi fia voi fa ta lo fa tu mo fo lo fa tu i le tapua inga le au salvi i le au fainga luenga te tofia le tua mai se o to fa tua ia malo fo le soi fo manuia malo le tau atai malo le ngā lua i le ngā luenga le ali mai se fo pa anga masani le nei polo kalame ia ma te fifia ma le sunga alo pati fa ta lo fa tu malo fo le soi fo manuia vi ia Yesu e le ngata foi lea ia so se tasi lava o maua mai polo kalame lunga lo penga te failangi ia fia fa ta lo fa tu i le suafa manu malo o Yesu Keriso e ngata foi le fa ta lo fa for sponsor da tu proclame sunga ia entru mas foi chain e ngata foi le tina manu malo faltua ia palepa ia fia fatalofa ele le fiafi fatalofa sunga ia sau tatou mafuta le fiafi ia vi ia Yesu fatalofa tu ilo sunga li pati le masinga aso luar ngai o ke topa le masinga loka meki ia vi ia Yesu fatalofa tu ilo sunga le fiafi praise the Lord praise God ia le tua Samoa le atunu pele ia po i latou fo ie ma sani al por kalame le nei o le taimo le filifilinga ia amene e wa watu le faatalo fala na au na ia o le na lava tatou fola wai praise the Lord i nei vaenga o le pola tatou o tatou matau tatou tala noa matue au mai vole nei matau po toe fa manatu wa le upu ai le tua o le fa manatu mo tatou iaso umalava o lo tatou wola ne la tatou on tau po sfurtolo o tusio mataio ia o le matau po faiso ai le uma le lei o le upu le atua amen tatou toe ofo ia i le pole nei ia tatou tala noa ia ma tatou mau ai se faamanuiaga i lenei afiafi amen fe po sfurvalu le la tatou amata
O le tusi mtau po sifuru tolu o le tusi o mātaio. O le nei, nā whālongolongo maia o tau i le whāta oto i le tangata lulu saito. Sifuru iwa, a whalongo se tasi le upu o le malo, ai le langona, o nā luane ai lea o le ualeanga, ua whao le mea sa luluina i lona loto, o le mea sa luluina i le awala. Amene. O le ane tātou manatua o le tusi lea, mta upu lea o le whata oto i le lulu saito. Lea lefe mai le tala le tusi pa ia. A whaalongo se tasi i le upu o le malo. E tala no i le upu o le malo, e tala no i le upu o le atua. Po le kusi lea. Tātou te whea vea ia le tusi lea i aso e. Tātou te oa i lotu. Whea vea i tutono o le ainga pe a whaitau tusi ke fia e whaitau. So se tangata mafuta i le atua, o le tangata fo i e fia e whaitau le upu lea. Amen. Taluai ona o le upu lea, o le atua. Whai mai lau tuspa ia. Sai le amatanga le upu. Sai le atua le upu. O le atua foi le upu. Amene. Sai ai le amatanga. Sai le atua. A o ia lava. O le upu. O le upu la lea le ua. Tato vava ai le fionga le pa ia le atua. Ua tusia le ngangana Samoa. Amen. Le upu le. A le la fe mai le pole ni. A whaalongo se tasi le upu o le malo. Ai le langona. Ai le langona. Oka. Pinga whaia. O le upu le ngā kako whiola mai a. O le vanga ye le upu. Amene. Ai le i whaia foi kako. O le vanga ye le upu. Ai whisiri mai la le winga o la utala o le vanga ye le upu. O le vanga ye le atua le amatanga. Amen. A kongo fai ke whisiri mai. Ai ala Yesu. Ngai ei ma Yesu le amatanga. Ai ala nganga pa ia. Sa ei ma le nganga pa ia le amatanga. Amen. Ale nga e whafonga fai mai. I le amatanga. Ngai ei le upu. Amene. Sa i le atua. Le upu. O le atua foi. Le upu. Sa iai la le amatanga. Amen. Te mana tua foi tu so ke nese o le saunoanga le atua fai mai. O mai ai nā tātou whaia le tangata. I le a. Fatusa. Tātou fatusa. O le whisiri. O ai lenga whai ai le atua. Lenga sau ngō le atua i le atua le alo. Ma le atua le nganga pa ia. Le tolu tasi pa ia leo le atua. Le ae o mai ngei ala e kau vange ai tangata makangaka loloku. Le kolu kasi pa ia le fai mai e ese ai tantonunga. Amen. I le tolu tasi pa ia o le atua. E kasi le atua. Ai mawhainga kolu i o ngā suafa. E mawhainga alu ese le alu. Pe o ngā sau Yesu e whaitongi ola. Mawhai fwoi langa alu Yesu sau le nganga pa ia. E mawhai e le atua o le whisiri antia. Langa o le atua. O le kala kuspa ia. E whai atu e le mena whai le na whai o ia. Amene. Ai se au a whai ia u whapea. E whai aku le mea ngā whai i le atua ngā whaia le whawhawanga o mea uma. Sa moa le atunu e ka ngofi tātou kau Kau kala ka mari i anga o le atua. Se whai te tātou e pa ia le atua. Amen. Whaalongolongo malo nganga whaanoa noa i nisi sau noa ngai lunga o le apio fōlinga po le Facebook. Wa tau tala e tangata le tamari i anga o le atua. O lau kala i le pōringi e sā. E sā i se tangata o langa i a kauma whaie.
e fa makala le kamari I anga o le atua. I ke malama o tangata matua lau kala le whaia. Amen. Ai fa pea mai a kia upo la mea ringa sa rangai pa ia le atua. O au o le mea nga whai. A fa makala e stangata au, pule le kangaka po le alang fa makala ngai whai au. Nanga wau nga whai. Amen, yeah. A o le nga whai au, e sa ilo unguku tulou, o nga au kau ma whai e vange le kamari I anga o le atua. Amen. E sa. Aisha, e pa ia le atua. Amen. Fea ngai le atua ma Mose. Kau so aku Mose le ma whenga pupula sa o Mose. I o nga maka o le kingo I le atua. Aisha, o I ngā kau mai ele ma kau kia o le pa ia. E rei ma whai e Mose nga wa aisa o I le atua Aisha. E pa ia kele le atua. Le aise tangata ola e ma whai nga wa aisa o I le atua. Langa e ma kau kia longa pa ia. Amen. Watu Mose wa ai le la au tala le mumu ai wala au mai tangata o le siu fofonga o le atua fa mai Mose wa sale me le nga e kuai. Asia o le kau au mai le pa ia o le atua ia I loa le tangata ola. E le aise se pei o ia e pa ia. Yeah, amen. Praise the Lord. Fa fitai ia Yesu nga maliu. Nga mauai le sotanga e mauai le amia kongu o Yesu e mauai sia kako wa amia kongu. A fuatala tusia Isaia o kako wa amia kongu e pisipisia e pei o le ia o le mai. Ai nga wasau Yesu pipi aku yei kako ka ngaka vai. Pipi aku ilanga amia kongu le mauai kako. Amen. Lea e fia ai tangata ua kaua meo konguinga fua tātou ile maliu o Yesu. Lela tau tala noi le mea lela nga leng fai maitala lam tau pu o Yesu tonu le fai upo sifuru iwa. A fa longo se tasi le upu o le malo. Woi ka fio lai. Samoa, le upu le malo. Mai le tusi o kenese, e o le tusi o whaalinga o le upu a toa leo o le malo o le langi. A e fia maua la le langi. Whalongo le upu le malo. Amen. A e mana e te rua whelo a ima Yesu I le ola e whawa vau. Talia le upu le malo. Ai sea. Langa whai mai a whalongo te tasi le upu le malo. A e ngake le la ngonga. Amen. O ngā luange leo o le anga ma. Ma ave ese. E lona makau kia nga amaka ma ya akamu ma eva. E saule ngaka wha o soso. Wha le kongu ma inga. O inga nga wha le anga i ki a polo lea. Le upu le malo nga amaka ma yele lalo langi ya akamu. Amen. Langa nga umanga feta laile tua ya atamu ile mea e fai. Ai ui mai le ki a Apollo I le si kua a kamu o le whawhinge whaonga ai Eva kalia Eva le mea lenga whai mo iaisa kangi. Lea lenga kako wha le kongu mai ai. Lenga whai mai lolo tuspaia. Nga kako whangau mai o kako ki ngā maleanga sala. Mai ai. Mai a kamu. Aisea, onga wale whalongo I le upu o le malo. Mene. So se tangata ola tulou, so se tangata soifua, so se tangata au auna I le atua, a whai ke le fia I le upo o le malo. Mene. Praise the Lord. O ke whaasari aku ia ke oe. E le isau tofi whaatasi I le malo o le atua. Pe a whai ke le karia le upo o le malo o le. O le tusi le sfurtonu. O le fata oto I le lulu saito. O le ata leo kako. Amen. Pasta. Kako waka le kakia I. Amen. Praise the Lord. O le aka I o kako loto. Le fa makala I ele fa le I. O le kusi masangi. A o le fa manatu le avatu. La ngai ma fainga kusi masangi. E ma fainga fa longo so o le upo lulu saito. A le fa fikauri. E le karia.
Aisia, langa e manatu nisi o le upu o le lotu. Ia. Amene. E manatu nisi o le upu o le whaiwhi au. Le ai e leo se upu o le loku, e leo se upu o le whaiwhi au. O le upu o le atua, o le upu ngā le malo. Ia. Manga ngawa yengi upu o ngisi tangata. Amene. Walanga yengi si, e whaia lako kuskusinga, me wapenga. A leo ke kalongo o kia kioi. Ke leo sau masau kuskusinga, o leo ke sau ma le upu o le atua. Amene. Tusi leo le upu o le malo. Le la fa matala le upu le malo le manga ia ia le fai upu. Ia. Mai a fa longo se tasi le upu le malo. Ai le la ngona. Ona luane ai leo le ualeanga. Ua fau. Ma fau le mea saluruina. I lona loto. Ai la mkau ki o le mea le ali pasta. O kai mi uma kau ke fa longo le fai fa longo tangata i kam ka upu pongei. Ia. Le foi la unga le upu le malo. Amene. A le la fai mai. A fa longo kanga ka le upu le malo. Ai le la ngonga. O nga saule o sakangi. Ia. Fau. Fau le upu. Au e whaafafonga mai le pole nei. O le mata talo. O le tatou te talo. Ia tatou whaalongo i le upu o le atua. O le upu leo le malo. Ma tatou talia. Aisia. Auange i whaoa le mele anga o satani. Le upu o le malo. E mawhainga e loko. Ai mawhaianga e loko e ke le karia le upu o le malo. Amene. E mawhainga e lotu. E mawhainga e whaalongo le launga le whaiwhiau le loko. Ai mawhaianga e whaalongo e ke le langunga. Ai whisiri mai aisia. Ai le whai mai kuspoia. Ai whaalongo se tasi le upu le malo. Ai le langon. O le whisiri. O e langonga uma launga o kuspoia ia so saa ke arua. Amen. O langonga le upu. O whaalongo le launga i le so saa o langona. Amen. O le whisiri o kausi. A le tāua fo i o le whawhakai fo le dini nem tāua pasta ua e toe au maia fo i nei e fiafi tātou te whaalongolongo whata se mane atunu ua. O le tāua tele o le whi au le nei pō. A wā i lota i talangona. Pe alu ni ngei pō ka launga. Ai a whai e le langona. E le langona. O le tāua le o le whi au tau longo i le pōle nei. Ina ia mawhai wālanga o le kāua o le mea amaka mai whaalongo. Wālanga lefa mai le amatanga reu. A whai e whaalongo se tasi ile. Le upu lea. Le au mai sa o le mea sa o le. Le mea o i kukongu o le whaalongo. Whaalongo. O le mea piko siri le anga kāua le ngeipo whaalongo le lei. Ia le leid whaalongo. Ia le leid whaalongo. O Samoa, ia elea o ia e ne matapia le mana ia. Ma kiri i o mai vo i whaakongu tō whaama le whautau tala. Ia o le whisosoani ma kā kofi tuwha i ala i le upu o le atua. Le upu o le malo. O le upu o le malo. O le mangai o le upu le wakalango mai. O le upu o le malo. E leo se upu o le karo. E so se malo ai ia. E iai o ngā whaavai. E iai o ngā kai laine whai eile. Whaavai le malo. Le lau kako kalango lango le pōngi. Le kako kalango i le upu le o le upu o le malo. O le malo ai. O le malo le atua. E leo le malo Samoa. E leo le malo Samoa. Ia po so malo ho ia. Ngai ke wa ese se me ke malo nga ia ngai po. O nga ka kaile ia yo lau whaalongo o nga vele ma wala e a fo ngai ke wa whaawinga se sere a le tāua le o le a fo ele. O le ua whaatonu mai tātou le upo le kua whaalongo. Tadia le upo le malo. Ia le lei whaalongo wa ale le. O le lei la whaalongo ka ko karia. Longinga fai ke karia le pōri ngai le upo le. Le upo le. Le upo le malo, longo vinga la, ua poko la ka u. Amen. Vi ele ni. Pe a wha pe wha longo kadia. Pe a wha longo i le pōngi, matadia le upo. Wa langa le, wa a ele kadia inga. Ia or kupura wha, ua ngusamai lea, e sau leo leo leanga. Ia ua wha hoi le upo le ke wha longo i le pōngi. Al me manga, ia ale ua ka umai le me kupu pe a wha i le wha longo ka ua. Ai koe wha mamulu e ka ua le upo lea. O longo winga la, e ke le mawanga le upu, ai maua ki apolo. Ara ka ua leo lea. Ne a wha pefu i le ke whalongo mai lau sunga ni ngeipo. Ia mai hoi kako whalongo whale lei ma. Ma kau mwhai inga ia ka ofi le upu langa le upu lea. O le upu o le malo.
Amen. Amen. Tu sai fa ele le tela no ya Yesu. Ia. Ia. Le fu la ele mo le wata o ya ile fa pule sfulu. Fa me ole me sa lu ina ile awala. Ia. Ole awala. Ole awala le ngulu wa ile fa tu sai ile awala. Ole faku mo le. Ole faku le. Fa mai a fa longo se tasi le upu ai le langona. Ona saua ile o lo le anga ma vese. Mai ua fa ole me sa lu ina lo na loto. Ole me le sa lu ina ile awala. Ia. Le ufa makala mai le. Tu sala ile loto le tangata foi le. Ia. Nga fa longo. Nga fa longo ile upu. Ia. Ai le langona. E fa kusala ia ile fatu. Fai mai o le sa pa u le awala. Ia. Nga pa u le awala o nga saule o le anga ma ave esi. Ia. Ia. Le ala fa solo tuala. Dua se fulu. Pati. Ia. Amen. Wa le utala no mai o le mele sa lulu inga le awala. Ia. Po o le loko. Le loto. O le loto. No winga o le loko lea, o le loko mua lea. Wa fa kusainga. Le kuspa ile awala. Ia. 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 Alula lo se fulu. Ia. O le mea sa lulu ina ile mea papa. O le tangata lea ua whaalongo i le upu. O na talia loa lea. Male fia fia. Male fia fia. Le lawa saule le loto longa lua po le le fatusa Yesu. Le fatu le na pa u le papa. Ia. Mua le awala. Ia. O le papa. Lua le uta o le papa. Fai maila le fai upula nae. E luatas. Ia. A ua le aini a ayateia. Ua whaale tu mauia. Ia. A wape a tupu le puapua ngā. Po ole sa wanga ona ole upu. Ona tausu wai loa lea o ia. A fonga la sa moa le. Vaenga lona lua le whaatusa ile papa. O le loto. Ma whaakusa le loko mua ile awala. Ile awala. Fai mai walua ele o leanga ua whao le mea sa ile loto. Ia. Ia. O le ngalu le loko le mea. Ia. O le loko le ngalu iai. E papa. Ia. Le foi la ua sau le vaenga lona lua. Ia. O le loto la. Fai mai e whaatusa ile papa. Fai mai la. Ona la o le. Ele aini a. Ia teia. Onga o le papa le mea lenga pa u iai. Ia. Fai mai e titi le pala e mawai. Fai mai lea. Ua whaale tu mau ia. Ia. A wape a tupu le puapua ngā. Po ole sauanga. Ona ole upu. Ona tau suwai lea. Waila nuka ukia ole mea. Ole vaenga lona lua le whaatusa i le papa. Fai mai e wha ole ingi a. Ua whaale ku mau. Ma fua la onga whaale tu mau. Onga ua tupu le sauanga. O i le puapua ngā me mua. Fai mai pe a tupu le puapua ngā. Ma le sauanga. Ona ole upu. Ia. Kau kia la le mea lea li pasta le o i kau. O le fatu lenga pa u, le fatu sa i le loto e pa u atu e pei o le papa. Ia. E ola le la au. E ola le seko. Ia. Ai fai mai e faa le ku mau. Onga ele ingia. Ia. E la ikikire ele lenga. Ngai lunga le papa. Ia. Fai mai la. A tupu la le puapua ngā. O le mela le woso mai. Ia. Whawhitauri. Wa laku le faku. Ia. Pa u le loto. Ia. A le loto. E whakusa le papa. Ko e oso kulola ma le puapua ngā. Ia. Aluaku ma le sauanga. Onga o le upu leanga pa u i le loko le papa. Ia. Ia. O le meme tau tia la lea. O le kakau au nanga i le atua. Ma le kakau ka ngaka loku. Ia. Ma le kakau whaalongolongo i le upu lea o le malo. Onga o le upu lea. E iei onga puapua ngā. Ia. E le whapea e whaalongo le launga. Nga paua ianga o le mea e o ia oi. Le ai. E iei puapua ngā e tutupu. Ia. Onga o le upu. Ia. Masawanga. E iei foi sauanga. Ia. Onga o le upu foi. E kukupu a mea umai e upu. E kukupu a la mea. O le upu. O le upu. Le ala fai mai. Mo whale tu mau. Onga ua oso le puapua ngā. Le au whafonga le nei po mo le tātou porkalame. Praise the Lord. O le matau tia o le upu lea. E ke o ai puapua ngā. E le whapeka ka ia o le upu i puapua ngā. Ia.
ai a lainga sau le pupunga Ia. e sau e face le upu le ngai lo loto Ia, lenga lulu. ai alu aku le pupunga e le ingi a alanga la kiki le mea le e mau ole la au fe mai ua faale tu mau onga ua o mai le pupunga lua wa sau le sawanga onga o le upu e iai foi sawanga o le upu mana tua le fetalai ngā Yesu pe o le vai aso ele ngo fai atua Amen. fe mai Yesu o te le isa we avatu le filemu ai na usa we avatu le pelu Amen. fa fonga le isa mo le mele o le upu le ale atua Ia. o le pelu Amen. i lesi fa tu sanga Yesu o le pelu i lesi tu o le upu le ka ku kala ngole ponge le fa ya to le upu sai le amatanga sai le tua o le atua foi le upu a le kala ngo mai i fe mai pe atu tupu puanga male sawanga ona o le upu le upu le atua le upu le Yesu pe mai pe atu tupu puanga e yai kai e o so le puanga e o so ngai ma fu le upu Amen. lua e oso foi le sawanga e sawainga foi oi o ngole upua o ngole upua ki le upula le atua fa mai Yesu ke le sa va se file mu la le winga le sa no nga Yesu e ye ainga o male pelepe o ngole upula Wo oi fa fi ka uli te lo ainga wo o sawanga o le upu ia la ngale winga nga le kala le o popua nga ma sawanga o le upu ele o se sawanga o le roku ele o se sawanga o le ainga ele o se sawanga o le lungali ipo kama makengi le ai o le sawanga ma le puapuanga e oso o ngole upu aisia langa a alu le memongi e kinga a o le tala tu spaia e ku sa o loko oi i mea tinga me kinga Amen. a saula le puapuanga o le puapuanga e leo se mea whai ngofie a saula sawanga e leo se mea lelei ma se mea whai ngofie i lo mawhau wa e alu foi le loku a e laku le loku a e oso ma le puapuanga Ia. ke lo le loku a whai e ke ngofo le loku e kusa ma le upu rea ma lia lau loku e oso aku puapuanga o lau loku e oso aku sawanga ya oe i lau au nanga i le atua, mafua mai, e le o le loku e leinga alaku popuanga, e le o le loku e leinga alaku sawanga, ai o le upu e leinga alaku. Aisia, o le loku ai, o le loku nga o se ingoa, ma leipo e wha ingoa i tātou lotu, a o kokongu o le senta o le loku, o le upu lea. Amen. A whaila e le se popuanga o lau loku nga ke loku e le ingi sawanga o ya oe, onga o le upu lea. Pe a fai fo wa laku sa wanga onga o lau loku. E la si se me nga sa wa inga yoi. Fa fonga le mai Samoa o ke ika la ukala. A kupu se popua nga onga o le upu ya oi. La le winga kala. A e fa lia le mongi o le upu le si tangata a e ki nga ai ma maua ma yei sa wanga ya oi ma popua nga ki ai oi. A kupu la ya oi ni me fa pe nga onga o le upu lea. La lai manga ia lau au ngang. Amene. Aisia. Nanga sa wa inga ka ko kusa mare. Ma ko foi la asa a ka ko ave Yesu asa wa inga fa ma Yesu. Ele o ko ngai fa ia o ha. Aisia. La ma foi ele os ka ko up. O Yesu o le upu. Ia. A ka ko ave la Yesu tangata. Ia. Asa wa inga ka ko ongo le upu le a Yesu. Ia. Le ila le melanga ka o sa wa inga ongo le upu. Me nga ka o le popuanga ongo le upu. Le ala fai mai. O le ele papa nga pa u i ele upu. Fai mai wo fale ku mau onga rengia. Fai mai le onga oso la le popuanga. Oso sawanga. O le mea le kupu ya kako. Kau ke vai esia. Ele o lava le mea nga i ele upu. Ona tau suai loa lea o ia. Upu loa le kau suai. Kau suai la ngai alua whape ai o kare koe fia iai vo i le mafukanga o kare koe fia whaanongolongo fo ia la unga la ngai ai le loa le ai o alanga vai o e vai la ngai le o lava a ole
O le seiko nganga pa u lo loko la nganga pa u aku le seiko. O lai papa lo loto. Kulo. Amen. Amen. Ka fa solo pela ni pasta. Ia. O le mea sa luina le vau tui tui. Ia. O ia lea. Ua whaalongo i le upu. A o le loto popole i mea ale nei le lolangi. Amen. Ma le pepelo o le oa. Ua fetine ia iai. Le upu. Ona le fua mai lava lea. Me longa kolu le po le loto lon tot. Le fa tusa fai mai o le mea sa luina i le vau tui tui. O ia le ua whaalongo i le upu. Ia. Whaalongo. E whaalongo uma loko e wha. Le loko mua mua lenga whaatusa i le awala. O le loko longa lua o le papa. O le loko longa kolu. O le wakui kui. Whai mai la. O le mea sa ina i le wau tui tui. O ia le ua whaalongo le upu. A o le loko popole. O le whawhika auri lea. E mawhainga e kalia le upu i lau whalongo. Ia, ai le mwhaianga me siar popole. Ai a lainga e whapea. Langa le whakusa lau loko i le wau kui kui. Ia. O le mea langa e kupuia oi. O le popole i o lo wolanga. Ia, i mea o le nei lalo langi. Mea o le lalo langi. O lo popole ia. Fai fo asia mea e popole. E o al se furuka ala e fai aku e fai. E ke popole ia. Fai mai o le popole. I mea o le lalo langi le ngei. Ma le pepelo o le oa. Sole. Se hoi kau ki o le kala lea Yesu. Popole i mea o le lalo langi. Ia. Ai pepelo le oa. Ia. Au ka kou le su e oa. A leu fai mai pepelo. A le fai mai pepelo. E leo whalea ngā Yesu le oa. Ia. Ia. A le winga le saunga ngā Yesu le whai le kamau a ingo le oa. Langa kasi le mea e vai vai ai, ma ave ese le upu ya kako. Onga ua kua kako le oa. Ia. Le ngā leinga whai le kala Yesu. E te le ma whai onga e au aunga i le atua. A koma le oa. Le kau kala lea. Manero, le mane. Fe mai kere ma whainga au nga mai a kia au. Mai koe se vinga le oa. Le lai fe mai Yesu. O le loto popole i mea o le lalolangi. Ma le pepelo o le kele i o le kau whaase e o le mea rei kangaka. Ia. E fo le kele siango vai vai. Kele siano pa ue mafua mai o le oa. O le oa. Pepelo o le oa. Ma le popole i mea le lalolangi. Ke lo le lalolangi le kako ke iai. E le alofa ia kako. Fe mele kala Yesu kusi fole su limo kusi ayoang. Ele sole la lolangi o ko. Amen. Mai anga sole la lolangi o ko. Se mangoe alofa mai la lolangi a kako. O le fisidi e alofa la lolangi a kako. O la uakadi. Ka ilo ya o e masau kadi. A o la ukadi. Le ai ele alofa la lolangi a. A le fe mele kusi poia. Amen. O le fakunga lulu inga le wa kui foi mai a. Fa le ku mau o le ku mau ma fu mai ongo lea. Popole. Amen. Popole le o le lalola. Popole me o le lalolangi. Ma le pepelo o le oa. Ia, wa fitine ia ia. Wa fikinge ia le up. Le awala wale me fainga ngofo le upu apa. Le ngofo le upu langa la o le va kui. Ia. E ma ko vola li pastel melo le va kui. Amen. Ke msalo wa si le fia le va kui. Ia. Kama vole fayonga kala. Ia. Ia man kuala. O le la ku le upu le loko. O la fa ku se le loko le va kui. Le va tui. O le mela le kupu le loko. Ia. Wa lo ku ngele upu. Ia. E kui a solo le upu le. Ia. E pu le upu. Pu le upu le va kui. E la ku le upu. A le va o le pa o yai le loko le pa o yai. Matautia le. E pe o le va kui. Matautia le upu I me fa kusa ia le upu ka ko. O ka ko kangaka. A bele. Ia ka ko va vai fo ta tu le matautia o fa tusa ia o le awala wa fa tusa ia le atua le loto le. Le loto. Le mafu anga wa le mafai ai o lai o me pixining ka ua pena ta o lai ta o fa longo me le awala fa longo me me papa o mai I le va kui lai fa longo ai o le mafainga le mafai o le ia pera me le ka o le loko popole o lai fa longo le loko le le mela ko pu loko le o lai me le popole ai
Me o le larolangi. I mea le larolangi. Ole tā ua la lea pe aku mai fo ia kako sole. Whaftai le tua le upu nei po. Amen. Ua koe a o mai le tua i o tātou loto i le nei po i le mafua anga e mafua inga le mawhainga nga kadia ka kou le upu ke le kako ke whaalongo walanga le kako ke wa le loku ya so umama kako whaalongo o fola alai sasa mo ya le limo fefe au ia alai pula kwa le sita usa alai pula kwa le loko ia nga le va kuia o le loko ia alai popole ia ile o ke wa o le loko ia o makwa le mawhaianga pelo le o i le kele o vaenga i le tele o vaenga e mawhainga nga whai mawhaalame lave amen kele o vaenga i mawhainga whaalame lave inga lau whaalongo i le upu a le me piko sidi lenga e ka kaunga kako nga respect ai kako e kako ke loa e ke manguia i le upu o le ala foi la le o ka fia ka ke o mai langa voi o le ka ke manguia le upu amen o le ka ke ele nga ke le mangu sole le manguia le nganga e ke faalongo inga ke ori amen e kopu pelo ori e kopu pelo ka malo si awa anka le o mai ngifa pe o mama ile ori le voi po voi fungi fala me la voi po ngi o le la ai vai o le manguia le upu le voi ko va ai me ngipo le voi ma ke o mai o le manguia le upu o le malosi vai e fa winga o le fa karikali le ali e fa winga no malosi o le ka ua la le ma fu mai la e ma fu le nga ai vai e fa vai o lo loko ma lo ma fo amen le lau ka ko fa lo no le upu pon nge de ma fu anga a maka ma le fa ko mo bua pa ule awala saule ki apolo wa fao saule me papa ia ma le va ku le ka ko fa lo ngoi nga fa lo ngo uma fa ku nga fa lo ngo uma loko ia ko uma nga whaalongo ai mafu o le mela kusala o le me ka ua kele le pongi o le keu o le ma kilo po lani mafu pe fa po yese me fa penga kupu lo loko po fea o loko ia le ala ia lo loko le pongi wa por kala me o keimo filfininga e ka ua la le sa o le lei o le po fea kongo le me ka ua filfini e ku ia lo loko ku ia amen Fili po fe kongo me kaunga ku e lo loko po kala kanga fai aku ia ke oi po le upu lea po le upu lea wanga o le upu le malo ele o se upu se loku ele o se upu se malo ringi lo lang o le upu le malo le anga le upu lea o le upu Yesu ele o se kau le la mo ka ko fa longo ile mafua anga wale o kala go mai ku spaia ile mafua anga ngai ku pu lo loko ma lo loko le ka mai le mafua anga foi lai mafua nga fe ke nga ile upu onga me ia la ka mai o le popole ma le ku vale ma le malo mafua fa ile o amen ma le ka ma ke le mo me lai ma la pe o wala ia le o kala go mai le mafua anga mafua nga fe ke nga le upu awa ale mafailanga ale mafainga so apa ka ko le awala ia e ka ko ke fa longo fo ia ngi po engalo le ka ua le ole afo ole upu le fionga pa ia ale atua pa ua fa met kus pa ia ole upu le engalue e ola e o longa malosi inga nga tino ivi ma ango vai la kako wa me ngale kupu me kongu ele ola ele malosi o me ai de kako ke via ka usami ma ai o nga paule ole awala e o male upu ma fainga o ye longa malosi ele peki ai olo amen ele peki ai mea i popolenga ma le ole la rolangi ma mea uma ngai ma fua ngale ma fainga ka ngofo le upu wala ngol mea le kupu mai de awala fai e fa longo se kasi le upu ai lela ngona ai lela ngonga le upu lea o le mea le kupu e saule o le aka oko le upu ia o nga kilo mai lo ki apolo mai o nga saule ki apolo ia o la fa fenga le saula ma kilo ma le aka oko la ka ki le upu ai fa mai o le upu le nga lulu nga le wala wa fa ki apolo me sa lulu lo loko va vale manga i amu ia ka ko like fa mai o le upu le manga e lulu mai o kako loko yo kako ele pati mun tua foi la tia praise God
mawhainga ave ese ki apolo le upu. Ia. Le whai mai ka makanga o kako ka upu. Ia, a whalong. E me ngaruru le au wala. Ia. Me o ngasa wai lea o le waleanga ua whao. O ai lea kaukala i le waleanga. O lea kaukala i a satani mana ngā luenga. Ia. Man tua fora pena whai atu lea matanga. Ia Eva ma akam. Mga kōwanga umanga whai le upu. O umanga kō le upu ia akam ma Eva le atua. O ai ngā ave sea le upu ia Eva. O le ngata. O le ki Apollo. Amene. O le fwai la kau ke o le loko. Ia. A le whala velave. I kau ke o a le loko. A le upu ki Apollo. A la kau mo ki Apollo. O la fwai la kau ke lo loko. Mo ki Apollo fasa. A la fwai angi aku mga Yesu. E sanga vaenga. Wai lan kau ki ai loa le leia Yesu tātou. Samoa ma le au whaafonga al pokalami. Na o Yesu e malama i o tātou loto. O loto ia e wha le e tau tala i le mta upu lea. Amen. Mua le awala. Lua o le papa. Kolu le ukako wo i o le wau tui. A o mea ia, o le kokongo o kako mea ngei. Ia. Le winga o le tala. E mawhainga o aku umale ka le sia le sosalo loko. A ele o le e ka le sia umala e. E iei tangata o le loko la e whakusa lako o loko o le papa. Ia. E iei le si tangata la e luaku whalongo le upu e pei o le awala. Ia. E iei le si e laku o longa loko o la e pei o le wau kui. Ia. Ia la e whai mai, ia la le saunginga ia le whai whea umala unga le upu. Ia. A le wha mamanga aku loko nge e wha. Ma le ele le lei. Po o whea o loko nge. Ia. O le apa le upu iei mamanguia. Ai ba aila makau kia. O le nga whalongo le tangata le nga whakusa iei le awala. Ia. Nga whalongo kalia. Ia. Ai whai mai. Ngā ave ese ai lea. E le uleanga. Nga whalongo i le upu. Sau fore ka ngaka lenga iei le papa. Le longa loko e pei o le papa. Nga kalia fo le upu. Kei loe. Ai whai mai o le o whaale ku mau. O le si tangata. O le vave i o langa kalia o le upu. Nga whalongo le upu kalia. A le whawhika audi. E umanga kalia. Ai le lava lea. Ongosai. Le ongosai le lava le pala la iei le upu. E o lai le upu. Le e whakusai la lunga le awala. E le ngaka nga sodi e ka vale sodi e mangufere le winga o le kala. O le upu le whakusai le awala e sodi e mangu. E sodi e ka ngaka. Aisia, lango le awala o le mesa vavali e ka ngaka. Amen. Me langa nga sa wolor ki Apollo whao le upu. Aisia. O le ise me o lai. Whakusa foi le papa. E lai kikiri palanga i whai mai. Ua whaale ku mau. Amene. Mongolea. O le popole. Me o le lalolang. Ia. Ia. Ma le pepelo o le oa. Ia. Le ngaka le popole. Ia. O le vau kui nga. Ia. O le papa le whai mai o lea. Ua kupu sa wanga ongo. Ua popua ngā ongo le upu. Ia. Ma le sa wanga. Ioi. Ngaka le whakusa i eilonga loko e pei o le papa. Ngaka lia le ka ngaka le upu. Amen. Al whawhikau. E le lava haa. Ia. Aisea. E lai kikiri pala i lunga le papa. Nei se pala. Sauro longa kolu o le vau tui. Ia. Nga ola le upu. Ia. Al whalave lave. E ola i le vau kui. Le ala le vau kui. Le vau kui le o le popole i me o le lalulang. Ia. Ma le pepelo. Ma le pepelo o le oa. O le oa. Te le tangata wale o koe lo loku o nga o mea ia. Ke le kangaka wale o koe o le loku. Ia. Whai mai wakele me whai le loku. La le winga le kala. Wa mau le mea leo lea. Pepelo le oa. Pelongia le oa. Pelongia le oa. Ma le popole i mea le lalolangi. Ia. O le si kangaka wale whai mai. Si le ngofo. O la ngofo e whawhe ke fialu le langi. Pe mai e maanga ia lo ngofo lo fale. E sa o lo loko sole. E pepelo i o ngā mea. E le sa o iso loko. Aisea. O le a sa o lo loko e le o iese upu. Kako ke manga o mea le upu. Amen. E le ai lo le upu o le atua makako. Le isi kako. Amene. O le kako wola le upu. Yes.
So se tangata soifua o e whaafonga mai. Praise God. O le kako wola o loo i le upu o le atua. Yeah. Me longa kolu le foi mai o le fatu na pa u i le vau tui tui. Ai maua le popole i mea o le lalo. O ia lea ua whaalongo i le upu. Whaalongo i le upu. Lenga kalia le upu. Popole. Al whaavelawe. E kalia ai popole. Ia. Ia mankofa markuspa ia tui na atu ia te ia mea kau ki Popole popole. matua tu vale ai. Wai manatu mai le atu. Manatu mai o ia. Amen. Foi mai male pepelo le oa. Ia. Samoa. Whaaftai le atua i tupe. Nanga kalangoa lo le oa nga o kupe a mea kau ke maa fau ia. Amen. Whaaftai le atua i tupe o tupe. E kau selo kako ka mau ainga. Ko kongi kako piti kako me fai. Praise God. Le lo whanga o le atua ngā ringa o mai le oa. Praise God. Ai whai mai Yesu. E le mawhaianga e au nga i le alii. A koma ma le oa. Ma le oa. Whai kekenga i ke ua wha mua le oa. La le wingo le kala. La ngai mawhainga e le loku o lau ngā ruenga. Koe wha fonga. E mawhainga e le alu se loku le safe mai langa o lau ngā ruenga. Le mauso ua vango langa o lau ngā ruenga. Ai fia alu ngai ke ka whao. E mawhaianga ku lau ngā ruenga ai alu ke ka whao. Amene. Ai fialu ngai se me ke e vai po se me ke e ke makwa e fialu ai e mawhainga e whaangoi lau ngā ruenga ai alu le mea ngā. Au makwa whainga kāanga whaangoi lista ngatal ngā ruenga o ngole alu kapua. O isi kaimi ako kupu me le loku. E sui lau loku. Amene. Ai a kupu se whawhika auri ngā ruenga e ke aru e whako e se ngā ruenga. Amen kau ki ole mea. A kupu whawhika auri le wā oe ma le ka le sia po le ase me kupu kongo le loku. E ke kewa e alu sui lau loku. Ai a oso whawhika auri lau ngā ruenga. E ka ko kuri lau pule mai whako e se koe mai sau avango. O le whisiti, o le meu whapea. O le popole i me o le lalolangi, ma le pepelo o le oa. O le skanga ka pea, le se kupepe i la oki. Amen. Samoa. Ele ngā kupe kau ke ola. Ia. Kau ke ola i le alofa o le atua. Amen. Ia. Kau ke ola i le alofa o le atua. Kau se le atua oe. Tau riska ngaka mai lau kupe. Tau riska ngaka mai lau kupe. Tau riska ngaka. Ia, lea. Oe lea. Whapea ngā mea le atua. Hallelujah. Praise God. Ai whafonga mai le pōre ngai a e popola i le oa. Ia. Lea so i fua le li. Amene. O le oa o le mea e kalapelo ia oe. Ia. Me ngai le inga e anu whaasolo a koa songa fua i le susa. O le ei maso kai mi malo loi ki ro mafukai malo a inga malau whangau. Ua whao umai le oa lau kai. Ki ora kara kuspa ia whai mai a e ngā rui whapopoa ngai ki tia mau o loa. You are wasted your time. Amen. Mai maulo kai. Ale me o foa i le tua, ale me o maua. Wala walenga. Praise God. Whai mai kara kuspa ia ngata o tau mana o i mea wa iai. Wa ia kako. Ia tātou. A kako a umanga wakulis fulu afe, koe mga luas fulu afe. A umale afe, mga o le lua afe. Wa e musu a e ki kango kulau ako e leise. Ele e o ke le o whai aku o ngai. Le e sa ili ai o e lau manguia. Ai auanga i wha mua mua. Langa le winga ngā le tala Yesu. O le popole i mea o le lalolangi. Ma le pepelo o le oa. Langa o le tele o tangata. O wha mua mua le kupe. O le mawhai alanga e au aunga i le atua. Ongo le a. O le malosi o le kupe. Amen. Wa ai lau au nanga i le atua. Wha mua mua le atua. Samoa. O le loko mun muri. Langa le la kār kako kai. Ia. Amene. E mai o le fatu na pa u. Ile ele. Ile ele. Le lei. Wow. Ia. O ia le ua wha alongo ile upu. Ile upu. Ma la ngona ai. Ma la ngona. Ma ngai o le mea lea. Wha alongo la ngona. Au e wha fonga mai le pone le upu. Ta ua i o lou la ngona ina. I lau wha alongo. E lena ona wha alongo. Ai e la ngona le upu. Amen. Mai ua wha atusa i le loto. Pa u i le upu ma la ngona. Mai ua fua mai. Ia. Kai se lau. Ta i ono ngā fulu. Ta i tonu ngā fulu.
Samoa le tunu pele. Ia. Ia. Ua fia fua o lo se konga oi. Ia te ilo ai, oi, a kou se furu mangaia. A ono se furu mangaia. Amen. A fa se furu mangaia. A ia yengi fua. Tua le tala Yesu, nga fai le kusi suru lima ole. Tu se yoane. Merikala Yesu yung so yau tau wou. A yau tau fua mai ni fua. Ia. Praise God. Mga onga ngao le atua ya kako, ia fua. Ele ngā le whaalongo, ele ngā le karia, ai kakaunga fua. Ia. E kei loa la le soi fua ngā le tangata loku lai loku. Kei longo fia leo langa lai fua. Ele i longa ka. Ia. Kei loa fo leo langa lai lunga le papa. Kei loa fo le loto lai lunga le wakui kui. E te loa fo le loto lai lunga le awala. O loko i e wha. O le loko muli muli. O le loko maa ngai iaria. Amen. Ma Yesu e fua mai. Kai se lau. Kai ongo se fulu. Kai kolunga fulu. Te loa i kanga ka ngai whaafonga mai le pole. Amene. Ngai manguia lau loto, ngai ke langona le upu. Ngai fua lau tangata whaaleanga. Ma ngai o se o langa. Ai e se fua. Ma Yesu iau tau o, ma iau tau fua, mai ni fua, fai mai la langa kala inga maka upunga. Fai mai ia tu mau foi le fua. Ai ma ngai o le o langa, ia fua ku mau. Praise God. Mai lo leo Yesu, na o le tu mau. Ia. E faa hola ina. Nanga le kala ngai Yesu nga fai o so, o e fua, a ia ku mau fua. Fai mai lo leo langa fai upo langa fai unga o le mau nga fai mai Yesu. O mea umako ke o lea kuai lo ka mai lo ingoa. Mai e fua inga mai o kai maanga ia. Ea. O ha mea ngai fua ia koe le tua ia oi. Se a umi o ngai ngofo ngofo le isa unga luenga. O ngo sa ipe e fua ia koe le kua. E fua ia koe le tua. E kausia o e le tua. A fai ke alu al kanga ka fale nganga ma e la ngona le upu le tua po o a pele ai nga luenga e kausia o le li. Kausia o le tua. Amen. Praise God. Ia fa manuia le li ia oi. Amen. La tu na tu le sungal fa fe ngai fa umal ma por kala. Praise the Lord. May God bless you. Ia Samoa. O le tatou por kalame na nei po se fe auta ua toi fa manatu atu. E se le maanga ia pasti. Amen. Le mafua anga ngā lainga ola ma kupul fa. Mafua mai le ele. Ele ele. E mafua mai le ele le lei. A kalangola i le ele le lei. I le ele o le ele le lei. E tala noa i lo loto. Loto. E kalangoa i lo loko. Le mafua anga. E le mawhainga kupule le fua le mafua mai. Pe a le le. Amen. Dongo inga e ka ua lea, keu lo ele ia le. Amen. Ia makua i keu nga paua leo le awala a e manga o la e fua le melea. A e manga o e fua le upu le eke faa longo ia i walanga o le upu lea, o le upu manuia. Amen. A e fia, a e manga o la eke fia i lore faa manuia ngai le upu lea, faa le leilo loto. Amen. Ko anga i faa leilo loto. Marikala le fata o to, o le loto le lei, o le ola lea o le tino. Amen. O le loko le lei, o le ola leo le tino. Ia siri foi ane leo ina lo loko ngai lo le leo inga o mea uma. Lea ngai kupu mai ai le ami o le whaale mata. O le popole. I le oa. Me pelo le oa ma le ngeila lo langi. Amen. Samoa o le upu le nā mō tātou. Praise the Lord. Ia wha manuia tele le atua i lo fina ngalo nefia. A lea la whaile tātou te talo o ke manga o whaile te talo le pol nei. A whaile nai te wha longo mai pol nei. Ia o lea whaile tātou te talo le wha o le tanga. Ma wha mai ai tātou por kalame ile nei po. Ia pe a whaile o e wha longo mai nefiafi. Whaaftei tele Yesu. Whaaftei tele Yesu. Ona o lau upu. Ona o lau upu. Ale wo wha longo. Le wo wha longo. Wa awa o mai. Wa awa o mai. Lea nganga pa ia. Lea nganga pa ia. Ilo loto. Ilo loto. Yesu. Yesu. O a wole tangata leanga. O a wole tangata. O a wole tangata ngasala. O a wole tangata. A o whaalongoa i lau upu. O whaalongo i lau upu. I le pole nei. Pole nei. O au mana o mia oe. O mana o mia oe. A fio mai oe. Fio mai oe. Yesu e nofo tupu. Yesu e nofo tupu. I lo uloto. I lo uloto. Ma o autalia oe. Autalia oe. I le pole nei. I le pole E nei. avea mali. Avea mali. Ma faola. Faola. I lo uolanga. I lo uolanga. Yesu faftai. Faftai Ua Yesu. o faola ina. Faola. I lo toto.
vi ia o Yesu. Amen. Letu. O yatu yate o lo vi inga ni po. O por kalame fo ile ni fiafi. Talo lo matu familia le atuno. Talo lo matu tole a matu. O fo nei fale ang le lunga wala te tai oi. Taunu ia inga fo yatu yate o lo vi inga leisio matu atuno nei po. To fanga. Le ngata fo ile lo matu tole na fo iwa yaso pe tau puleola malaufi na ngalo ta e tole so fo maleola. Ia fo ilava yate o lo vi inga mea umalava fa ta Yesu ona o lau opu ile nei po. Amen. Amen. Ia Samoa o le tatou por kalamena ile nei afiafi family tele le tu to fango nei po ono le sofa Yesu soifo ia ma ia manuia. Samoa le pele. O le tawalunga na o le tātou porkalame le nei a fiafi ia mai le upu whaawina le atua saunia ma whangaina e na uauna whaawhiangainga Pastor Ropati utumapu le ngata fuilea Pastor Tavita le vuka ia ma le tātou porkalame o le taimi o le filifilinga ia o le matango fia na o le tātou porkalame le nei a fiafi le upu le atua e tawalungai so soani mo tātou le ngata i lau sa valinga o le nei foi tausanga wala malama whai u foi ia ai whapena foi ia le whai ungo le nei vai aso o tātou wanga tu iai ia malana upu fola i le nei a fiafi anga le leile atua le tuatali wantu ana au auna pui malavea i la ua i lungo awala ia whapena ona maua se maftanga fia maainga mawhanau maua foi se malo longo le nei po ia ona tuatali umaile o le tātou podkalambe lava le na ile aso lulu ile tātou no le tulaiva ile vai aso asau. Manatu la taulunga i nama se tautua ona iri se tātou podkalame le wha aso mai. Mole atu le ngang whapteitele nei woma nei paanga ia o lo mafuta mai lunga o le tātou podkalame ile nei fwoi vanga le afiafi manuia mano longa le nei po manuia fwoi fe amangaluenga ile ala usua ile aso a tai au wha mangalo se whamatalanga ia o le tautamali ilo finangalo wha mangalo mai le toa. Ona sau se whanua seu wha soi fuia.